Cardawq nar-awr sardawq ghov-eu aryamq-anr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, heu garkawv mr tafler-awr nae saqlaq lor arjeq yaerbyan ghaq biflar-eu gar tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lav kar-eu. Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf jawrshar dov mir-a lor. Yawjeq tiqsiq nyiq siq smr siq heu lafkhoer-aq, aqduimaf khofshuif-eu lafkhoer jawrluf ma lor, aqyuif aqnyir deuq-aq. Yawqghaq navluf-anr khofshuif lafkhoer laqkhaq caer-awq laer dawqcawq puq jeq pyeuf ma. Nymrcif lafkhoer-awr lor, nymrcif khawf ni-aq, tiq yamq-awr lawq, aqduimaf yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu aryamq par tsaqlar-eu nga lor. Mirnan khof beu, naqyaf khof dzoer ma de laer aertaq-euq lof-aer, iqnan beu khofshuif lafkhoer anrlar-euq mirnae, awr lawq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu รายการ heu hmq-eu gharduq nar iqnan-aq, 2020 khof-eu, 2022 khof-eu ardanq bae-eu jawr pyeuf nga, aqyuif aqnyir deuq-aq lawr, ardanq bae-eu nan lawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawr. Yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq byanluf-ur. Dzeurlaf ngae khof-anr arpyar daqtaq-euq maqmr byan-eu jeq, heukhof lafkhoer mr pyeufluf-ur. Yawqghaq navluf arlawq nar, dzeurlaf ngae khof noeqtmq taq-euq arpyar tiq nuikhof mr pyeuf ma laer aer-eu deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Miqyaer-anr ghoe-awr nae yawqjeq navluf bipyeuf lerluf-ur arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or. Yawqghaq navluf jawrshar dov gar noeqtmq ma arlawr. Yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu aryamq nymrcif-eu หัวข้อ nar, aqyuif aqnyir deuq-or, saqlaq lof-aer jeq lar-awr nae maeqlar-eu หัวข้อ arlawr. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq arlawq, jaceuq deuvma tif-anr nae saqlaq lof ghoe-awr, aqduimaf-anr ghaq biflar nga arlawr. Saqlaq lof aryamq maqkeuv lar-euq khoer aqmyan myan janr lof-aer arlawq, ngar nymrcif aqjeq jeq jav laer heulof-aer arcuiv tsafgaq dzawrgaq mawf mir-a, bisiq bigaq mawf mir-a arlawr. Nymrcif nar dawqcar nyiq bymr laer car-awr nae bi narhaq ma, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Heujeq Baoq huiq-eu ngaq-euq Miqyaer hawr-eu Miqyaer muiq laer aer-eu dawqcar pyeuf nga arlawq, aqyuif aqnyir-or. Heujeq dzeurlaf ngaejawr car-awr jaceuq gar sheuqghae-euq dawqcar khoer yur-awr nae arlawq, aqduimaf car-awr jaceuq-eu dawqcar-anr narhaq-eu lafkhoer Miqyaer-anr par jaceuq povlar-eu jeq pyeuf nga lawr, aqyuif aqnyir deuq. Nar khoernav maqtser arlawq, bisiq bigaq-eu jeq heumyav kawv laer aer ma lawr, aqmyan myan jav-eu lof-aer lawr, aqmyan myan lof-aer par bisiq par bigaq mawf mir-a siq arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or. Nymrcif heugar lar anr-eu ngeur nar tiqpov shaqtsaf naeqlaf, tif laer toeq naeqlaf arlawq. Nar aqjox ghae nya tersar maqgaq lar nya laq, heujeq heujeq aqjox ghae nya laer tiqpov tsafgaq dzawrgaq naeqlaf arlawq. Ngamaf jir ni kaer kaq-aer nya paq-aer, lavmuiq dav nya paq-aer arlawq, heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf-awr nae arlawq, nawmaf-anr jir cawba naeqlaf laer shar-eu jeq pyeuf ma lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar khoernav maqtser, yaerbof dzaw mawf-eu tsawrhaq jawr nar khawf ni-aq, haqgar ngaeq-anr lef nya mae de arlawq. Guiqlanq shar caw-eu jav nar khawf, guiqlanq bi shar caw mawf-eu jav nar khawf ni-aq, ngaeq-anr lef nya mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae aqnymr nor รายการ heu arsaq saq-aer bawqjawq-aer lawr, saqlaq lor nae aqduimaf-anr guiqlanq bi shar caw taef-a arlawq. Teumirnae aqjeq gharduq aqjox-aer nya laer ngaeq-anr lef nya mae de arlawq. Maeqhu paw maqle-euq khoer aqyuif aqnyir deuq ngar, ngamaf yaerdawq khawqnymr lafkhoer gar mrluf-eu gar mrzaq deuq-anr arlawq, ngaq ha-anr sheuqghae-eu saqlaq lor arjeq maf teu saqlaq ma burtir ma naesir maf heudeuq aer ma aqyawfmaf arpyar daq-awr nae, ngamaf-anr jir arpyar bi daq naeqlaf. Aqgeu jeq mr pyeuf-eu laer arpyar daq lef heukhof lafkhoer hawr-eu, dzeurlaf ngae khof haw khof-awr aqgeu jeq dzawgeuf le laer arlawq, Miqyaer aqjeq cawba nya, aqjeq bipyeuf ler nya laer, nar mr pyeuf mawf-eu aqjeq nya laer arpyar bi daq naeqlaf, aqyuif aqnyir deuq-aq. Khoernav maqtser, yaerbof ardeuv jir tiq ghaq tiqdeuv heukhof khof lan ni-euq lafkhoer ghaq yurgeuf-eu yaerbof ardeuv laer, heulof-aer ghaq bifnaeq laf, ngamaf-anr bi povtser ni arlawq nar, ngamaf jir ni laeqhmq-awr tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr ghaq ya yurgeuf-euq ma arlawq. Ngaq nae ghaq yurgeuf-eu yaerbof ardeuv nar, Pirlirpiv deuvma oeq deuvzaq kof lafkhoer nga, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Pirlirpiv deuvma oeq deuvzaq kof lafkhoer aqjox aertaq nga nar, tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aerkhawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq shar shar-aer tanqshar-awr, jaceuq-eu lafkhoer nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq laer aertaq nga. Ngar ngaq-anr ghaq zalar-eu dawq nar, tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr laer aer-eu dawq-anr bae ghaq zalar nya arlawq. Nar kharmawf-eu jeq Miqyaer-anr tanqshar-awq laer aer-eu heu, heudawq-anr ghaq zalar nya. Teumirnae, maeqhu paw heukhof khof lan ni yadaef davlef-eu maqaer, maeqhu paw yadaef davlef-eu heu aryamq lafkhoer, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu lafkhoer beu khanqlanr jeq maqya mawr-a laer tiq ghaq maqaer tsaev nya lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Tiq ghaq-iq maqaer tsaev nya ya. Ngaq lafkhoer khanqlanr jeq par keuvle law khawf ni-aq, ngar heu yaerbof heudeuv yur-awr nae Miqyaer-anr tanqshar ma, Miqyaer-anr guiqlanq shar ma laer heulof-aer arpyar daq ma arlawq. Yawqha ghaq-anr ghoe-eu navmaqtser-aq, Miqyaer-anr ghoe ma laer heulof-aer arpyar daq ma arlawq. Nar ngar mrpyeuf mawf-eu jeq nar heumyav kawv jav nya arlawq. Gar mr tafler nae nar, ngaq-euq gharduq ngar arpyar daq taq-euq aer ma. baqmaf baqmur-aer gmler gmler aqcawq naeq-aer gmler gmler heu mrpyeuf mawf nya. Arnar nyiq jeq tiqjeq-aq, ya-awr nyaeftaeq-eu gar teu laer arbar barma hawnya-eu taef-aer maqngeurni, รายละเอียด laer nga lawr, aqcawq paw aqcawq-eu dawq nar bawr lawr รายละเอียด laer duf yawr ni haeq laer hawmawf nya, hawsiq nya mawf nya arlawr. Nar heunav maqtser ardeuv artiv jav-awr เป็นระบบระเบียบ laer, heunav maqtser pyeuflarni gharduq laejae ma laer heulof-aer pyar daq taq le. Nar nyiq kawv tiqkawv nar zawqjir-anr tafler-awr nae, zawqjir aernar beu, ngar zaq tiq ghaq ngar taef-aer cur nae jawrluf mirnae lawr arlawr. Ngaq-euq yawfjir nar ngaqli hawr ngar laer khawf ngeur, ngaqma ngaqda ngaqnyir ha jawr-eu khoer tiq yawf khawf ngaq yawfjir laer pyeuf mirnae lawr. Aqnyir deuq-awr ngaq-anr haeq laer pyar daq le, yawfjir naeq-aer tafler nae aryamq heu lavtsaq nyani, aqyawfmaf-anr khawf uicuiv bif gar khawf ni-a laer maqbi deuq ler ni gharduq dzoeqdzaq mrnya ni laer arpyar daq le arlawr. Guiqlanq shar-eu lafkhoer heu laejae ma laer lawr. Nar smq kawv tiqkawv nar yawqhar yawqha ส่วนตัว laer aer nga lawr. Ngaq-euq arpyar nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu heu ระเบียบวินัย javni lawr, tiqaeq mawr-iq heujeq tiqaeq mawr heujeq laer povpov lavlav-aer maqghae ni, ngar arpyar heulof daq taq le arlawr. Yawqghaq navluf-anr heulof kurcawq mawf mir-a. Aqduimaf yawdaef daef-eu gharduq heu aqyawf nan yawf-eu arpyar, aqyawf jaw yawf-eu arpyar, aqyawf siq yawf-eu arpyar, aqyawf khof yawf-eu arpyar heu daq baw nya-ar nae, aqyawf nan yawf heu mrpyeuf nya nar, zawrduir mar muiq-eu tiqjeq nga arlawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ngaq nae daq taq-euq arpyar nawmaf-anr bae bisiq ma lawr arlawr. Heukhof lafkhoer ngar aqjeq janr aqjeq aqjox le laer arpyar daq taq le laer arlawr. Yawjeq ngaq-euq maeqhu jav-eu deuq ngaq-euq gar ngar aqjox mrpaq nga laer arpyar daq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Yawqghaq navluf khawf ni-a arpyar daq nya taef aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar, khoernav maqtser ngaq-anr haiq gar aqmyan myan aer-eu lof-aer, pardmq-eu hmq sheuqghae pardmq pyeuflar arlawr. Dzeurlaf ngaejawr ngar tiqpu-anr, khoerjeq guiqlanq dawqmaeq ler le, aqyuif aqnyir daq cawq ya cawq tafler le nar, nawr aer-eu sheuqghaq-eu pardmq khoer, sheuqghae-eu pardmq khoer, armyav baf-a saqlaq ma-awq laer narhaq laf nga bae arlawr. Nymrcif aerkhof laf ma de arlawr. Gar hawluf-eu aryeuf bae lawr arlawr. Pardmq heu hmq nar, 120 baf nga arlawr, 120 baf. 120 baf heu, aqduimaf-euq zirlan gharduq gardanr zaw-aer coeq nya. Arlawr, tiqpaw maqngeur nar tiqpaw aqduimaf sheuqghae tsawrhaq pyeuf mirnae lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nymrcif lafkhoer nar ngaq-anr ghaq zalar-eu arlawr. Sheuqghae artiv Miqyaer nae kurtaq-awr bijawr taq-euq mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae tsawrhaq maqpyeuf mawf nya ler ngaq-aq, ngaq-aq maqsheuqghae mawf nya ler, aqcawq maeqshi maqjawr mawf nya ler laer ghawqmya ghaq nuinoeq heulof anr-eu paq arlawr. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer aqduimaf-anr baetaq-euq heu-aq, aqyawf tiqjanr aqyawf tiqtiv-anr taef-aer bijawr laer maqngeur-a. Arlawr, aqyawf arpyar jav-awr aqduimaf-anr guiqlanq bif-awr guiqlanq pyeuf-ir ni, arlawr, Miqyaer aqduimaf-anr tsertaq-euq ghae nga arlawr, aqduimaf-anr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq bipyeuf-eu ghae nga lawr arlawr. Teumirnae nymrcif nar deuvma nyiq-anr bae ghaq zalar nya arlawr. Sheuqghae-eu tsawrhaq-euq nuima laeqhmq-eu laer aertaq nga arlawr. Sheuqghae tsawrhaq nuima aqjox jox ya laeqhmq-eu laer, maeqhu paw ghoeq kawv tser kawv dzaeqni saqlaq lor nae aertaq aqyuif aqnyir deuq heu arlawr. Aer-awq ni-aq ngar yawnymr nymr laer haiq gar arcuiv ghaq zalar-eu jeq aer ma arlawr. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr nae aqjox-aer yabeugar-eu la laer narhaq taq-euq dawq-anr nae lawr. Aqjox-aer yabeugar-eu la aernar, tif lafkhoer yawdaef daef-eu noeqtmq-eu arpyar jav-awr daef-eu mae jeq. Noeqtmq-eu arpyar jav-awr daef-eu mae laer aertaq nga lawr. Heu-aq yawbae kawv de arlawr. Yawdaef daef-eu noeqtmq-eu arpyar jav-awr daef-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq taf-aer aqjox yabeugar la aernar, arpyar jav-awr daef-eu arlawr. Nar, nyiq kawv tiqkawv arlawr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae lavtsoeq lar-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae jeq. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, heu nyiq kawv nymrcif yawnymr nymr laer heulof-aer ghaq yurgeuf ma arlawr. Marmar aernar, 10 kawv ghoeq kawv 10 kawv byanni saqlaq lor aerdov taq arlawr, gar yurdov taq. Teumirnae irtsaev lavtsaev-awr canluf-eu deuq oe-anr oe-anr-aer, heu bymr heu pardmq heu hmq zeur-awr nae arlawr dzawgeuf nya mae de arlawr. Ngaq-anr heu nyiq kawr nga jeq mirnae ghaq zalar nga aernar, ghawqmya pov Kalizaq pyeuf-awr nae yawdaef daef-eu heu, ghawqmya ghaq-anr cawq ya cawq taf mir-a lawr. Kalizaq ngeur maqngeur aqjeq maqngeur gar khawf ni-aq lor, maqngeur nar maqjan tsawrhaq naeq-aer khawf lor laer aqduimaf ya cawq taf mir-a lawr arlawr. Nar ghawqmya pov aqduimaf maqbeugar peuq nya or-e. Heulof ghae-awr cawq mawr ngae, aqyawfmaf naeq-aer aqduimaf gaq tsaq-aer par awf dzaeq nya nawr nar, ngaq-anr sharnoeq lar nya. Miqyaer aqduimaf-anr sheuqghae tsawrhaq guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq laer tsertaq ngae keuvni, aqjeq mirnae aqduimaf maqbeugar peuq nga heu laer lawr. Arlawr, teumirnae haiq gar ghaq zalar nya. Sheuqghae-eu tsawrhaq, Miqyaer nae kur-eu sheuqghae tsawrhaq nar, yawdaef daef-eu heu noeqtmq-eu arpyar jav-awr nae aqduimaf yadaef nga, yadaef nya nga arlawr. Noeqtmq-eu arpyar jav-awr yabeugar peuq nga arlawr. Nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae arlawr lavtsoeq lar-eu jeq-anr ghaqler nya nga arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma arlawr. Aqduimaf beugar peuq-awr nae arlawr, noeqtmq-eu jeq jav-awr yawdaef daef-awr, Aqyuif aqnyir deuq-or, nar lavtsoeq lar-eu jeq gardzaq garkawv javlar ngae tiqjawr khawf Miqyaer-anr ghaq-anr ghoe-awr nae aqduimaf ghaqler kar-eu. Khof shuif shuif lanni, heukhof khof lanni yawdaef daef-eu gharduq aqjeq parmawr le-eu maqkaq, Miqyaer-anr ghaq-anr ghoe ma arlawr. Aqduimaf Miqyaer nae tsaqtsov-eu jeq za-awr nae, arlawr Miqyaer ghaq-anr ghoe ghoe-aer daef davlef kar-eu laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar ngaeq-eu ghawqmyanr byan-ar mya arlawr. Armyav ghaq lavanr taq-euq maqsiq de arlawr. Lavanr-euq nar nar-awq ni-aq laer toeqmaeq naeqlaf de arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf haeq laer laftif laer toeq-anr naeqlaf-awr nae arlawr, lafma daeq-eu lor nuima bif-eu lor lar-awq aqjeq lar-awq ni-aq, dawv-anr laf nya mae de aqyuif aqnyir deuq-or arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr kurcawq maqsiq arlawr. Nymq-mr haeqgar lavanr taq-awr nae hawluf-eu arlawr, heumyav ghaq byanlar nga de arlawr. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq arlawr. Haeqgar hageuf ma de laer arlawr, heujeq ghawqmya gar nae hawluf-aer taq nga 43 ghaq arlawr, irkanr paw jawr nae hawluf-eu 43 ghaq yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma arlawr. Saqlaq lor khawf ni-aq dawqluf nga arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, haeqgar uqshoe aer-eu lof-aer aqduimaf dawqcar narhaq ler kar-eu arlawr, dawqcar narhaq ler ma de arlawr. Yawshaef khav-eu Miqyaer, khanqsaer gheu dov ghaq tsaq-eu, mirkhanq saqlaq kaq caer-awr, mirkhanq saqdaq ceuq lor. Yawbyav caev can kaq tsaq-eu, yawzeu caev za-eu laer laejae-eu, yawteq sanqbof jawrluf, yawteq sanqbof jawrluf, baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, arnavni huiq-eu ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf tsaqceuq, baoq huiq-eu ngaq Miqyaer. Yawma bawni daef-awr, yamlawr dawqtawv-eu Miqyaer, ardanqbae ghaq pyeuf-awr, aqsaq saq-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer smrteq Miqyaer, aqda saqlaq zaqyo, yawzaq lof-aer daefle-awr, aqlaf jaqshir lof-aer eu mae. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, arnavni huiq-eu ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf tsaqceuq, baoq huiq-eu ngaq Miqyaer. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf, nawq-anr jaceuq-eu geur mae. Ngaq-euq nuima saqlaq nae nawq jaceuq. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf, nawq-anr jaceuq-eu geur mae. Ngaq-euq nuima saqlaq nae nawq jaceuq. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngaq-euq Miqyaer, haleluya. Miqyaer, aqnavni huiq-eu ghaq, ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf taqceuq. Baoq-eu ngaq-euq Miqyaer. Ngaq paqlaq ni nawr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Nawr tsaq-eu dawqjeq ngar sheuqghae luf-eu mae. Nawr dovlar ni ngar ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq-euq tsawrmyanr gaq-eu mae. Yawqnan navluf ngaq jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer mae, yawqmae mae. Miqyaer mae, Miqyaer gaq-eu jeqli-eu maqbaw-a. Miqyaer mae, yawqmae mae. Miqyaer mae, Miqyaer gaq-eu jeqli-eu maqbaw-a. Ngaq paqlaq ni nawr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Nawr tsaq-eu dawqjeq ngar sheuqghae luf-eu mae. Nawr dovlar ni ngar ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq-euq tsawrmyanr gaq-eu mae. Yawqnan navluf ngaq jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer mae, yawqmae mae. Miqyaer mae, Miqyaer gaq-eu jeqli-eu maqbaw-a. Miqyaer mae, yawqmae mae. Miqyaer mae, Miqyaer gaq-eu jeqli-eu maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr-eu ghaq, yawshaef khanqsaer byanluf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeqli-eu maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr-eu ghaq, yawshaef khanqsaer byanluf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeqli-eu maqbaw-a. Miqyaer mae, yawqmae mae. Miqyaer mae, Miqyaer gaq-eu jeqli-eu maqbaw-a. Yawqmae mae. Miqyaer mae, Miqyaer gaq-eu jeqli-eu maqbaw-a. Dawqcar heu nyiq bymr arlawr aqduimaf-anr ghaq dzawr ma-aer zaqlar mir-a arlawr, ya narhaq luf ngae tiqjawr arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer muiq, baoq huiq-eu Miqyaer arlawr, Miqyaer gaq-eu jeq-aq li-eu maqbaw-a laer aqduimaf-anr aernaeq laf-eu arlawr nar, baoq huiq-eu Miqyaer aqduimaf jaceuq geur-eu Miqyaer arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq aqduimaf dawq-eu aryamq lawr, saqlaq lof-aer jeq naeq-aer aqduimaf ghaq yurgeuf lar ma laer aerlof-aer nymrcif-aq, aqda saqlaq lof-aer yawq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer uqdzan taq-awr nae aqduimaf-anr ghaq biflar nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Teumirnae saqlaq lof bae hageuf ma de arlawr. Aqda saqlaq lof duqtanq ma. Duqtanq ma bur-or. Hawr nae yawqghaq navluf hawluf-eu deuq-anr khawfni-eu dawqcawq puq ma de. Uqduq tanq ma, Miqyaer bosav luf-ur. Teumirnae heugar-euq aryamq heu nar, aqda saqlaq lof gar bae aryamq bif-awr, nawr ghaq bif gar bae laer aryamq bibif tsaf ma saqlaq lof de arlawr. Guiqlanq huiqma bur-or. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Miqyaer-anr nae oe-eu nuisar of-eu jeq, guiqlanq yawdzanr laqkhaq caer jeq, yawqghaq navluf khoertav tiqbyan ni javluf-eu arlawq. Hae, khofshuif dovle-euq mirnae, khofshuif dovle-euq gharduq khawfni dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khof oer dzeur-ir-eu naeq-aer, yawoer yawdoer yawcaf yawnuiv maqmuiq maqjaq-eu yawqjeq navluf bi dzeur-ir-awr nae, khofshuif dovle-euq naeq-aer yawmuiq yawjaq jeq za-awr, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufni arlawq. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufni laer heu kawv-anr tafler-awr nae, jaceuq-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 6-anr keuvni gui-awr nae ja sawr geuf kar-eu. Ghaq yur-awr nae ngaq nae ghaq za-euq lof-aer ghaq bif mawf nya de. Teumirnae yawqghaq-anr navluf kurcawq mawf mir-a. Haeq teugar maqur ler minav-aer-euq de khoerjeq, yaerdawq khawqnymr paw khoerjeq live heu jav nga lawr arlawq. De khoerjeq mrcif nar beu yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu laer nga lawr. De, jawrnan dzeur-euq 2 nan ngae mir-aq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu laer. Nar, jawrnan dzeur-euq 3 nan ngae mir-aq, saqlaq arsanq arlawq, yaerdawq khawq-eu aryamq laer aer-awr nae-euq guiqlanq dawqmaeq mae de. Nar, jawrnan dzeur-eu 4 nan ngae mir-aq, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer aer-awr nae-euq, zaqguq deuq lar-awr nae ghaq biflar mae. Teumirnae, aqgeu ngae mir yaef nya laer, maqngeur nar maqyaef nar khawf lavyaef lavyaef-aer, nar zaqguq deuq-anr khawf aernaeq nar khoerjeq aqyuif aqnyir deuq-anr khawf ni-eu tsafgaq-awr nae shar tsaf naeq-awr nae lawr, Miqyaer-euq dawq bi gaq ni gharduq, nymq mar ngar dzaeq tiqgar navnav uqduq tanqnymr maqya ir-euq 2 khof khawf lar mae saqlaq lor laer ngaq-anr aernaeq laf-eu tsawrhaq jawr mae. Aerkhawf ni maqir khawf ni-eu haeq gar nuima mr nar, haeq heulof-aer-eu keuka heu arlawq, live heu janr-eu jav mirnae khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae heu zmq-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yur nae ghaq bif kar-eu laer kurcawq mawf nya arlawq. De teumirnae jawrnan dzeur 2 nan mir-aq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu aryamq jav. Jawrnan dzeur 3 nan ngae mir-aq, yaerdawq khawq-eu aryamq jav. Jawrnan dzeur 4 nan ngae mir-aq, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq jav. Nar jawrnan ngae nan guiqlanq shar-eu aryamq-aq, ghaenya nar yawqha armur yawqha pan-awr nae guiqlanq shar ler nar khoer zawr muiq mae de. Aerlaw hawrkhawf maqpan dan-aer yawqgar yawq mirkhanq-anr can garma canluf nar khawf ni-eu khoerjeq hawnya taef-a de. Ngaq-anr aernaeq laf mae khoerjeq, Kavliq jawr, Taiwan jawr, aerma, Yawrama-anr jawr, aqcawq mirkhanq-anr jawr-eu khawf ni hawnya-eu mirnae, cantae luf ma saqlaq-awr de laer aerlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma de. Yawqghaq navluf-anr khawf ni-eu cantae luf-eu mirnae, teumirnae jawrnan ngae nan dzeurlaf ngae-aq, ngar ardanq bae-eu sanqbof heu dmq-anr nae lawr. Ardanq bae-eu sanqbof heu deuvma 50 deuv-anr-aq arlawq, deuvma 50 deuv-anr-eu heu 2 khof zmq-awr nae maeqjir yaf ma arlawq. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma aqyawf deuv aqyawf-aer tiq jawrnan tiqjawr-anr tiq deuvma tiq deuv zmq-awr nae, deuvma tiq deuv-anr dzawgeuf-eu kharcuiv ngaq jeq yurdov-awr nae, deuvma 1-anr dzawgeuf-eu ngaq jeq, deuvma 2-anr dzawgeuf-eu ngaq jeq, deuvma 30-anr dzawgeuf-eu ngaq jeq, deuvma 50-anr dzawgeuf-eu ngaq jeq laer, haeq heu dmq dzawr-anr dawqpaeq taq-awr nae de. Nar teumirnae heu dmq yaerdawq khawqnymr-anr jav mae. Khoerjeq lawr, 120 baf taef jeq-aq heu dmq mar ngar dzaeq, aerma ardanq bae-eu sanqbof de, khanqgmr maqka sanqbof nae boftaq-euq nga. Gui dzaw nar gui nya lar taef-a arlawq. Ghawqmyani gui dzaw luf mae de, guiqlanq huiqma de. Nar teumirnae heu dmq maeqjir-euq mirnae, nymr pov-aq dzeurlaf ngae jawrnan bae-awr nae-euq heu dmq-anr nae maeq le. Bawle zale-eu daefzir laer, bawle zale-eu daefzir heu-aq, saflar paw-eu arsiq ghoeq siq-eu garkawv-aq arlawq. Saflar paw arsiq ghoeq siq khoernar, gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq arlawq. Miqyaer nae cawqcawq nar heu smr siq za mae. Gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, nawr zaluf ma laq? Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar za mae de. Nar, aqcawq naeq-aer ya cawq ngae lawr, aqcawq naeq-aer daef taf ngae ya anr smr jeq, nyiq dzanq tiq dzanq nar, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq janr-eu haeq-eu smr siq heu ya anr-a. De teumirnae, ghoeq siq jav gar nae ardanq bae dzanq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae za-eu, Nyiq dzanq tiqdzanq smr siq lafkhoer heu-aq, aqcawq nae cawqcawq ngae daef taf ngae gar mr taf ngae ya anr-eu smr siq. Hawr nae arsaq saq-ir-eu smr siq, smr dzanq tiqdzanq-aq, smr siq aqjeq nga aernar, yawqhar yawqha dzoeqdzaq mrnya-eu, yawqhar yawqha zif-eu daefzir nar, sarjax zif nuinanq nuiyu anr yawqha nuima-anr ghaqler-eu tsawrhaq nar, yawqha-anr yawqha dzoeqnya-awr zifnya-eu tsawrhaq. Teumirnae arsiq khoer ghoeq siq-eu garkawv mae. Aerkhawf dzawdeuv-aq 12 deuv deuv taq le. Arlawq dzeurlaf-eu jan-aq, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq nae aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar naeqlaf nya mae laer dzawgeuf le. Ghofdaef lar-euq baoq khoer-aq, baoq aernar, Heqlaqsar dawq-aq dunamis laer aer nga. Dunamis laer aer-eu teudawq-aq, haeq teudawq-anr nae lar-euq nga. Dynamo laer aernar, miqdzaq bif duq, arlawq, miqdzaq bif duq, arlawq, yawshaef bibya, keuka, kharngeur-eu jeq zmq-eu haeq teu dynamo-anr nae lar-euq ghaq nga deuq miqdzaq teu baoq teu lawr, ghaq teu baoq teu-aq, dynamo haeq gar dunamis khoerdawq teudawq nga. Teumirnae yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe ngae tiqjawr yawshaef byanya yawmuiq jeq mrnya mae de. Arlawq, nar nyiq dawq tiqdawq dynamo taef-aer maqngeur, dynamite. Dynamite aernar, bafpur miqsiq laer aermawf nga. Teumirnae, Miqyaer-euq baoq, ghofdaef lar-euq baoq khoer-aq, yawmuiq jeq bidov lar-eu, yawshaef bibya lar-eu, hawr-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, bafpur miqsiq lof-aer bawpav nya-eu arlawq. Dynamo pyeuf-eu taef-aer maqngeur, dynamite arlawq. Miqdzaq bif duq pyeuf-eu taef-aer maqngeur, maqmuiq-eu jeq bawpav-eu, miqbeuv miqsiq, bafpur miqsiq lof-aer. Teumirnae, dunamis baoq, Miqyaer nae Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq baoq, shir-euq khawf bi ghofdaef lar-eu mar-iq, yawqjeq yawq maqlav muiq nya maqghae-a laer dzeurlaf ngaejawr dzaw ma arlawq. Ghofdaef lar-euq baoq khoer-aq, dzeurlaf ngae-euq garkawv maqmuiq-eu jeq siqbyov jir naeqlaf nya. Nymq-mr shaqzanq yapuq yamawr-eu guirdeuv luf-eu teugar khawf ghaqler ni, dunamis baoq, ghofdaef lar-euq baoq teu cawba naeqlaf nya. Aqkar gharduq daefzir laeqhmq ni gharduq khawfni-euq, aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar naeqlaf nya-eu baoq-anr mae laer. Nar aqkar jawq-anr nga lar mar-iq, aqkar jawq-anr nga lar mar-iq, khoerjeq aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni, Miqyaer mr-eu dzerdzaq hawr-eu aqdui mr-eu dzerdzaq, Miqyaer mr-eu dzerdzaq jirjeq mr la, aqdui mr-eu dzerdzaq jirjeq ya mr la laer jawrnan ngae nan maeq ma de. Teumirnae haeq heu dmq-anr nae 12 jawr ya maeq gar, ardanq bae jawr-aq maeq dzeur ma. Teumirnae ya haw-eu deuq aqjox guiqlanq pyeuf nya laer khawfni-euq, tsafgaq naeqlaf sher, bofnaeq laf sher. Nar aerkhawf maqya gaq-eu deuq khawf uq-ir-anr nae narhaq-ir nya taef-a de. Aerkhawf jawrnan ngae nan, aqkar jawr-aq, dzawdeuv nyiq deuv arlawq, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni-euq, Miqyaer mr-eu dzerdzaq Miqyaer bimr-awr, aqdui mr-eu dzerdzaq aqjir jeq ya mr la laer, heu pu nae dzawgeuf ma de. Teumirnae heubeu bisiq bigaq-eu kurcawq-eu jeq pyeuf ma lawr de. Teumirnae laqkhaq caer nya haeq, khofshuif dovle-euq naeq-aer, yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawzif zif-aer, yawshawr shawr-aer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni yawdaef daef kar-eu laer kurcawq mawfnya arlawq. Maqsiq ngar tsuif nuikhof heukhof dovle-euq naeq-aer, heukhof-aq, ja aer nae-aq, muiq-eu arkhof, khof muiq khof jaq mir-a laer, Miqyaer khoerlof aernaeq laf gar dur nya. Ngaq-anr khoerlof durlar dovlar-awr nae khoerlof sharnoeq nya. Tsuif nuikhof-aq, Miqyaer ghoer mr-eu arkhof, tanqpaef tanqpav dov arkhof pyeuf taef-a laer, ngaq-anr nuijan khoerlof jan-awr nae, khoerlof-aer guiqlanq shar-awr nae khoerlof jan ma. Teumirnae heu-aq, nymq-mr hawluf-eu nymq-mr narhaq luf-eu deuq-anr khawfni dawq ngaeqghae naeq-eu jeq pyeuf ma de. Heukhof-aq, khof muiq khof jaq bipyeuf-awr nae, Miqyaer ghoer-eu mr-eu arkhof bipyeuf lawr. Nawq-eu gharduq tanqpaef tanqpav dov-eu Miqyaer-euq guiqlanq za-eu Miqyaer ghoer mr-eu arkhof bipyeuf lawr laer dawq ngaeqghae naeq mawf mir-a de. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae, teumirnae laqkhaq caer nya. Heulof-aer maqmyanr kaq-anr arlawq, live pawnae yadov lar maqaer arlawq, heugar yaerdawq khawf nymr jawr-eu gar mrcawq deuq khawfni aqyawfmaf zawr laejae-a. Nuima keuv gar nae-aq, ngar aqkaqzaq heu navnav nya taef-a laer maqnoeq-a. Aerkhawf yawnya nga de. Aqkaqzaq nga laer-aq maqteq nga. Aqkaqzaq nga laer maqdoer nga. Aqkaqzaq nga laer-aq laejae-awr nae mrnar mrpyeuf nya nga arlawq. De teumirnae, heugar hawluf-eu nawr aqjeq mrnya nar mrdov ghae-aq, live pawnae janr dzawdzaw-awr nae mr dzawdzaw-awr nae, saqlaq saqlaq ma deuq-anr khawfni-euq mrluf-eu ghawqmya ghaq jawr nga mr-awq laer ghaq bif mawf nya. De aqjeq mirnae aernar, aqdui mr-eu heu yawqghaq navluf-anr laer nmr-aq maqaer lawr arlawq. Aerkhawf yahaw-awr nae ya narhaq-eu deuq nuima pan nar guiqlanq zaler taef-a laer jan nya arlawq. Teumirnae haeq mrcif hawluf-eu deuq-anr khawf guiqlanq huiqma de. Heulof cantae-awr nae aerma muiq maqmuiq aqjeq lavsav paq-aer ghae nga laer heulof cantae-eu khawf ghaq bif-eu jeq pyeuf mir-a de. Teumirnae guiqlanq huiqma laer aermawf nya arlawq de. Teumirnae mrcif-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq arlawq taq-aer dawq ya aer nar, ผู้เป็นสุข arlawq, the blessed paladawq-anr nae aer nar, teumirnae guiqlanq huiq-eu laer aer ngae teu aqjeq-anr aermawf-eu la? Guiqlanq huiq-eu laer aer ngae, nawr sharnoeq haw ma laq? Guiqlanq huiq-eu laer aer ngae, oeqlanq-anr aermawf-eu mae laq? Guiq nae janr-eu oeqlanq-anr aermawf-eu mae laq? Guiqlanq laer aer-eu teu, guiq nae janr-eu oeqlanq-anr aermawf-eu maqngeur-eu jeq-a arlawq. Guiqlanq huiq-eu laer aer-eu yawmuiq mar-iq, guiq nae janr-eu oeqlanq-anr aer-eu mar-iq, shuirlanq huiq-eu laer aer nawr par huiqdzaeq-eu paq arlawq. Aerkhawf maqngeur-a. Guiqlanq huiq-eu laer aer-eu heudawq-aq, yawawq awq-aer ya aer nar, laqkhaq caer-eu tsawrhaq laer aermawf-eu mae. Nuisar of-eu tsawrhaq, nuima tmqjawv ni ghae-eu, nuima zifdan ni ghae-eu tsawrhaq laer aermawf-eu mae. Arlawq, nawr laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuf mawf mir-a laq? Nuisar of-eu, nuima zifdan ni ghae-eu, nuima khaqduq ni ghae-eu tsawrhaq pyeuf mawf mir-a laq? Taqdawq aernar ผู้เป็นสุข aer nga lawr, laqkhaq caer caer daef-eu, nuisar of of-aer daef-eu tsawrhaq pyeuf mawf mir-a laq? Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox pyeuf nya laq? Aqjox-aer guiqlanq huiq huiq-aer daef nya la laer, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 1 aqduimaf-anr maeqnaeq laf mae arlawq. Teumirnae haeqnymr Jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 6-anr keuvni tiqkawv lof-aer tiqpov gui-ir ma arlawq. Aqjeq jeq laer aertaq nga laer arlawq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq arlawq, Jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 6-anr keuvni ngar gui ma de. Jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 6-anr keuvni haeq laer aertaq mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a. Aerkhawf, aqyawf yave Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nan'ghanr maqtsaevler ni, aqyawf-euq zanrdawq-anr dzardziv dziv-eu mae. Aqyawf-aq, lawrgawv gawv taw kataq-euq arbawr lof-aer dur-awr, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Tsawrcawv-aq, khoerlof-aer maqghae-aer, jaqlaer nae yabi bawdzae ghae-eu khaqpuiq-anr dur-eu mae. Khoermirnae, tsawrcawv-aq, yarkhaq dar ngae maqyawf zif nya-aer, iqbaxzaq khawf, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq uiqler duq-anr maqjawr nya. Yave Miqyaer-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq garma-anr siqnya-eu mae. Aerkhawf, tsawrcawv-eu garma yacawv-ir taef-a. Jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 6-anr keuvni heu-aq, zawr muiq-eu ghaq yurgeuf paq-aer dawqmuiq dawqma dzawgeuf paq-aer ghae jeq ghawqmya jeq anr-eu mae arlawq. Yawawq awq-aer ya aer nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq hawr-eu guiqlanq maqhuiq-eu tsawrhaq laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer nae guiqlanq maqbif gar dur nya. Daefcawv-eu tsawrhaq-anr aermawf nga. Daefcawv-eu tsawrhaq-anr tsawrcawv arlawq, arlawq, iqbaxzaq maqngeur nar aqjaf jaf-eu tsawrhaq laer, tsawrhaq nyiq jeq jawr nga laer aermawf nga arlawq. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq hawr-eu daefcawv-eu tsawrhaq. Teumirnae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, laqkhaq caer caer yawdaef daef-eu tsawrhaq aqjox-aer yadaef la laer, haeq teugar maqur-ir minav-aer, ngar yaerbof-eu garkawv, jaceuq sanqbof garkawv khawfni arcuiv hawmawf mir-a arlawq. Tiqkawv lof-aer yaerbof garkawv aqdui aqjox-aer ghovshaw-eu tsaq la laer, yaerbof heu nar, yaerbof heu de, dawqtawvluf, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Ardanq bae-eu sanqbof, dov-ir-eu sanqbof, jaceuq-eu sanqbof laer tsawrmyanr teulof jav-eu 66 pur, 66 myanr jav nga arlawq. Teumirnae 66 pur heu nyiq pav bir nya. Nyiq pav bir ngae, ardanq bae-eu pav-aq, dawqma sarjax yawoer laer kur-aq. Dawqma sarjax yawoer khoer-aq 39 pur anr nga. Dawqma sarjax 39 pur khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqdaef le minav-aer, Sanqpaq Yeqsur daefle mae de, Meqsirya daefle mae de laer haeq teumirnae dzeurlaf-euq bala teu 12 siq siq-anr arlawq, Christmas arlawq, Merry Christmas aernar Merry aernar laqkhaq caer-eu aermawf-aq, Christ aernar Kali aermawf nga lawr, Mas aernar uqduq tanq-eu laer. Teumirnae laqkhaq caertavni Kali-anr uqduq tanq ma laer aermawf nga. Merry Christmas nar teumirnae Christmas janr-euq, Christmas yawbui arlawq, Kali-euq yawbui-anr aqduimaf mr yaf-euq ma. Khoer-aq, dawqma sarjax yawoer, yaerbof yawoer 39 pur khoer, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer daefle mae de laer aertaq-euq khoer, yaerbof yawoer laer kur nga ardanq bae pav. Nar nyiq pav tiqpav, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ghaq-anr nae bofdov laf-euq yaerbof yawshuif maqngeur nar, dawqma sarjax yawshuif 27 pur-a. Dawqma sarjax yawshuif heu 27 pur-aq, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale gar toeqmaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale gar aqdui dawqluf-eu lafkhoer, jan-eu lafkhoer, noeqtmq-eu lafkhoer, dawqluf ngae aqjox-aer yadaef la laer maeqnaeq laf-euq nyiq pav tiqpav yaerbof yawshuif pyeuf nga de. Teumirnae yaerbof yawoer aertaq-euq lof-aer Sanqpaq Yeqsur daef baebae le ngae-aq, yawrzaq lof-aer daefle-aq. Aerlawr khawfni Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov par zafkale ngae-aq, heu ngae pov-aq yawrzaq lof-aer maqngeur, arlaq jaqshir lof-aer zafkale le laer aertaq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur oe mae laer aertaq baebae-eu yaerbof yawoer lafkhoer aertaq-euq lof-aer, yaerbof yawshuif-eu lafkhoer Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale mae laer aertaq-euq lof-aer yapyeuf lar-awr nae yabyan lar mae. Khoerngae nan heu ngae nan laer aqdui maqsiq nae maqngeur lawnmr-aq, yaerbof aertaq-euq lof-aer yapyeuf lar mae arlawq. Teumirnae yaerbof aqjeq jeq laer maeqtaq nga laer povtser-awr nae dzawgeuf-eu tsaq mae de. Nar teumirnae yaerbof heu-aq, dawqtawvluf 66 pur yawoer, dawqma sarjax yawoer 39 pur, dawqma sarjax yawshuif 27 pur laer nga arlawq. Nar yaerbof heu 66 pur heu ardeuv deuv taq, ardeuv deuvma deuvma-aer, nar deuvma-euq lafkhoer deuvzaq par deuv taq. Nar teumirnae deuvma arlawq yawjeq majeq hae iqnan aqduimaf jaceuq-eu deuvma tif, deuvzaq tif-anr nae kof-anr keuvni dzaw ma laer aer maqlawr arlawq. Deuvma deuvma teulof-aer dawqtawvluf 1189 deuv-anr nga. Maqngeur nar 1189 deuvma-anr nga de. Nar jaceuq-eu deuvma tif deuvzaq kof deuv-anr-a arlawq. Yawq deuvma yawq deuv navluf-aer kof deuv taef maqngeur-a de. Tiqdeuv navnav nyiq deuv taef-aer smq deuv taef-aer anr khawf anr-a. Aerkhawf myaqmyaq ni-aq, ghawqmya deuv, 10 deuv 20 deuv khawf anr-a. Jaceuq-eu deuvma 119 ma ngar dzaeq. Deuvzaq taef-aer 176 deuv anr-aq. Teumirnae deuvzaq dawqtawvluf sawr gawq lef ngae-aq, 3173 deuv anr nga. Yaerbof heu deuvzaq aqduimaf Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 gui nya ma lawr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae laer aer-eu khoer, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16, deuvzaq khoerlof ghae-eu 3173 deuv anr nga. Nawr Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 noeqtaq nya-euq nar yawmuiq nga. Khoergar dzerlar-eu deuq-aq, 3172 deuv tav maqpar dzerlar nga. Aerkhawf arcuiv dzerlar-euq mirnae ya laejae nga siq arlawq. Teumirnae laejae-anr nae dzawgeuf kar-eu arlawq. Nar yaerbof heu bof-eu de, 66 pur teu bof-eu tsawrhaq 40 ghaq aerghaq byan nga. Arkhof teugar aryamq teu zmq-anr nae bof-eu nar, 1600 khof ghae-anr nae bof jir nga, 1600 khof ghae-anr nae taef-aer bof jir nga. Bof baebae ghaq Morseq nga. Yeqsur maqdaef le minav-aer, 1500 khof jav ngae nae bof-eu khoer, bof saqsaq-eu dm-aq, panmaeq-eu sanqbof mae. Yeqsur daefle-awr nae AD 100 khof-anr arbof-euq mirnae, Yeqsur maqdaef le-aer 1500 khof jav, Yeqsur daefle-awr nae 100 khof ghae-awr nae bof jir-euq mirnae, dawqtawvluf 1600 khof ghae-awr nae bof jir-euq mae arlawq. Nar yaerbof yawoer 39 pur lawr, oeqza bir nya. Oeqza khoer aqjeq jeq nga laer aernar, ardanq bae-eu ngaq pur, Morseq nae bof-eu ngaq pur khoer-aq, zanrdawq khofdawq laer kur-a de. Khoer-aq ardanq bae-eu za, nyiq za tiq za nga lar mar-iq, zirgaq dzanrgaq 12 pu anr-aq, nar smq za tiq za nga laer mae, zaqnyiq zmqdawq maqngeur nar zaqsiq tsawrganr sanqbof laer kur-eu khoer ngaq pu anr-aq, arlawq, Yawrbav jaceuq dawqdaq siqzaq dawqcar laer arlawq, nar oeq za tiq za nga laer mae, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu khoer-aq 17 pu anr-aq, yawhuiq deuq ngaq pu hawr yawzaq deuq 12 pu laer. Teumirnae yaerbof yawoer 39 pu khoer oeq za birnya tiqpov par aer ma de. Zanrdawq khofdawq, zirgaq dzanrgaq, zaqnyiq zmqdawq hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu. Khoernar yaerbof yawshuif nga laer mar-iq smq za birnya. Yaerbof yawshuif arlawq dawqma sarjax yawshuif 27 pu anr gar nae-aq, smq za birnya. Ardanq bae-eu za-aq, zirgaq dzanrgaq. Zirgaq dzanrgaq ngaq pu, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq, Ghaqkhaer teu ngaq pu-aq, zirgaq dzanrgaq sanqbof nga arlawq. Khoernar nyiq za tiq za nga laer mar-iq, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof. Pawrluv nae bofnaeq, Yorhaq nae bofnaeq, Beqtuvluv nae bofnaeq-eu khoer, dawqtawvluf 21 pu anr-aq, myaqmyaq ni-aq ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu mae. Khoernar smq za tiq za zaftaq-eu jeq panmaeq-eu khoer-aq, tiq pu arlawq panmaeq-eu sanqbof. Teumirnae dawqma sarjax yawoer yaerbof yawoer-aq oeq za, dawqma sarjax yawshuif yaerbof yawshuif-aq smq za laer tov birnya-eu mae arlawq. Dawqcar zaq bawqbawq bi car-eu aer zaq bawqbawq car-eu gharduq taef maqngeur-a. Arlawq, ya aer bar-or yaerbof, huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer dawrkawr Yeqsur garkawv, ya aer bar-or yaerbof. Ngar aer kawqsheu tersar maqmuiq-eu beu. Aerlawq khawf kawqsheu tersar bi narhaq laer maqngeur de. Aerkhawf yaerbof heu aqjeq la laer yawnymr nymr-aer car gar smr jeq pyeuf mae laer toeqmaeq naeqlaf-a de. Tiq, Miqyaer-euq sanqbof mae. Nyiq, Miqyaer-euq dawqkawq mae. Smr, Yeqsur-euq garkawv mae laer teumirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq, arlawq Miqyaer-euq zaq taef-aer maqngeur. Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr aqyawf nae bae-eu tsawrhaqzaq aqjox yadaef la laer maeqnaeq-eu, heulof-aer yadaef mae de laer maeqnaeq-eu sanqbof nga arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq sanqbof pyeuf-eu mirnae, yaerbof laer kur taef-a laer khanqgmr aqkaq Kalizaq nae-eu aer-awr nae bofdov laf-eu jeq pyeuf mae de. Teumirnae guiqlanq shar caw naeqlaf, aqkhoer jeq nymq-mr yaerbof yawoer myaqmyaq ni maqya yurdov jir-aq siq. Heqbyaer sanqbof-anr nae yurdov-awr nae ardeuv artiv ghawqmyani jav-awr nae yalaejae-eu mirnae guiqlanq shar caw naeqlaf laer khawf kurcawq-eu jeq pyeuf ma de. Haeqnymr pov-aq, jaceuq-eu sanqbof-eu teugar cuiv anr ler ma de. Haeq heu pur maqdir lan nar, yawshawr yaerbof dawqma sarjax yawshuif hawr-eu jaceuq-eu hawr-eu dawqdaq laer anr mae de. Teumirnae heudmq-eu lafkhoer, heudmq ghawqmya ghaq-anr guiqlanq huiqma laer aermawf nya. 100 dmq, tiqpov taef-aer 100 dmq zeur nar, tiqdmq 60 baf dovler taef-a. Aerkhawf tiqpov tiqdmq-aer zeur nar, 100 baf taef-a de. Teumirnae khoerjeq lafsawq lof-aer bif-eu gharduq khawf zeur-awr nae bifnaeq-awq laer khawf ghaq bif mawf nya arlawq. De khoerjeq marmarni yaqdov gar sawv le nar, ghawqmya arpar baf-anr nae dovler nga laer aer-a arlawq. Aerkhawf ni-euq myaqmyaq ni-aq khoerjeq bif-awr damq-eu tsawrhaq deuq jawr nae-euq bif-awr damq mirnae aerkhawf ni-aq khoerjeq yawqngaef-aer aqjeq ghae maqbif nga laer aernar, khoer yaqdov-eu aqyawfmaf zanrtaq khoftaq heulof jav-eu mirnae-euq nar yaerbof yawshuif taef-aer maqngeur, yawoer deuq yurdov laf jir ngae, khoerngae yazaq-eu mirnae, khoerngae yazmq-eu pyur khawf dovlarni laer aer-awr nae de. Aerkhawf aqgeu ghaq maqjav-eu maqdir, marmarni geufmawf maqdir nar, garma danr taef-a de. Teumirnae heu ghaq bif mawf mya. Jaceuq-eu sanqbof haeq-eu gar narkhan paw anr mae arlawq. Jaceuq-eu sanqbof heu myaqmyaq ni-aq, khoerjeq deuvma 150 deuv-anr nga. Deuvma 150 deuv-anr gar, Daqbir nae bof-eu laer 73 deuv aerkeuv taq. Aerkhawf, yawqghaq yawq nae khawf bof-eu mae arlawq. Yawqjeq maqjeq aqsav laer kur-eu ghaq 12 pur, deuvma 12 deuv, Korlav arlawq, deuvma 11 deuv, nar maqsiq lar-eu nuighaq jir-euq deuvma 49 deuv byanni boftaq. Teumirnae myaqmyaq ni lawnmr-aq, Daqbir nae bof-eu mae. Teumirnae deuvma yawqdeuv navluf-aq Daqbir nae bof-eu laer maqbof taq-a de. Aerkhawf deuvma 73 deuv lawnmr-aq Daqbir nae bof-eu mae laer byacaevni boftaq-euq mae. Nar teumirnae 150 deuv-anr gar tiqpav aerghaq Daqbir nae bof-eu mae arlawq. Uqshoe aerlof-aer deuvma 150 deuv-anr deuvzaq 2461 deuv-anr nga de. Nar hae, jaceuq-eu sanqbof heu taef-aer tiqtanr khof ghae-awr nae bofjir nga. Tiqtanr khof ghae-awr nae bofjir-eu aernar, Morseq khawf, deuvma 90 boftaq nga. Morseq bofdanq bae ghaq, nar khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq aqcawq nae bideuv ghaq-awr nae binyaef byov ghae-awr nae, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le-aer minav-aer 400 khof jav ngae, bofsaq saq-eu laer aer nga. Teumirnae tiqtanr khof ghae-awr nae, tiqpar khof ghae-awr nae bofjir ngaq jaceuq-eu sanqbof-aq lawr arlawq. Nar jaceuq-eu sanqbof heu ngaq pav ngaq dzanq laer birtaq khoer lafkhoer hawler ngae tiqjawr, deuvma 150 anr-eu mirnae, khoerjeq tiqnan deuvma tiqdeuv gui nar bala ngaq tsiq byanni gui nar gui jir nya nga. De tiqnan tiqdeuv tiqdeuv gui nar, nar tiqnan ngaq deuv, arlawq, tiqnan ngaq deuv gui nar, bala tiqsiq-eu lafkhoer taef-aer khawf gui jir nya nga. Arlawq, tiqnan ngaq deuv 30 nan 150 deuv anr mirnae lawr de. Teumirnae aerkhawf, de Kalizaq ghawqmyani ghaq bif-eu lof ngar khawf ghaq bif mawf mya. Jaceuq-eu sanqbof heu tiqnan deuvma tiqdeuv gui-awq laer ghaq bif mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, jaceuq-eu sanqbof heu-aq, aqdui-anr Miqyaer-anr jaceuq maeqnaeq laf-awr, guiqlanq shar maeqnaeq laf-awr, jaceuq-eu sanqbof gui nar, Miqyaer-anr jaceuq nya lar, jaceuq-eu sanqbof gui nar, Miqyaer-anr guiqlanq shar nya lar mae laer ghaq bif mawf nya de. Teumirnae kharcuiv-eu tiqnan tiqdeuv gui-awq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma tiqdeuv, hawr-eu dawqdaq sanqbof deuvma tiqdeuv laer nuijeq khawf ghaenya nar, tiqnan tiqdeuv laer yawqnan navluf gui-awr nae, nawr ghaq yur-eu nae ghaq bif nya-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu guiqlanq mae arlawq. Teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer jaceuq-eu sanqbof heu-aq, guiqlanq shardawq hawr-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq bofanr taq-euq mae. Teumirnae jaceuq-eu sanqbof ngaeq-aer gui nar, Miqyaer-anr ngaeq-aer jaceuq nya lar-awr, jaceuq-eu sanqbof ngaeq-aer gui nar, guiqlanq ngaeq-aer shar nya lar-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof heu jaceuq-eu laer aer-eu heudawq 211 pov aertaq nga. Jaceuq-eu laer aer-eu heu Heqbyaer dawq-anr nae nar, nawmaf ngaeqngaeq jawr mae. Aqdui ngaeqngaeq jawr ma. Yawqjawr navluf aqjeq laer laer nar, Haleluya, Halelu aernar jaceuq-eu laer aermawf nga. Ya aernar Yahweh arlawq, Miqyaer-anr jaceuq ma laer. Teumirnae Halelu laer 211 pov aerghaq aertaq nga laer povmawr taq nga arlawq. Nar teudawq taef-aer maqngeur, Sela laer yagui mawr arlawq. Sela laer gui mawr khoer aernar aqjeq aermawf nga aernar, haegar tiqkhaeq naq-awr nae sharnoeq sharsawr-awq. Nawq nae gui-eu jeq dzardziv dziv-awq laer aermawf nga arlawq. Tiqkhaeq sharnoeq sharsawr-awq laer teudawq Sela laer aer-eu teudawq khawf 71 pov byanni aertaq gar yagui mawr-a arlawq. Nar yaerbof yawshuif, yaerbof yawoer-anr aerkeuv taq-euq ghawqmyani aerkeuv taq-euq gar nae nawr siqnya ma laq? Jaceuq-eu sanqbof-anr-aq, yawqpur yawq-anr myav maqtser aerkeuv taq, Sanqpaq Yeqsur taef-aer khawfni ghawqmya pov aerkeuv taq gar yagui mawr-a arlawq. Teumirnae jaceuq-eu sanqbof heu-aq, yaerbof yawshuif-eu lafkhoer aerkeuv myaq dzaeqdzaeq taq-euq yaerbof yawoer tiqpur pyeuf-eu mae laer siqnya-awq arlawq. Nar yaerbof jaceuq-eu sanqbof lafkhoer heu nymr dzaeqdzaeq-eu deuvma anr-aq arlawq. Nymr dzaeqdzaeq-eu deuvma aqgeu deuvla aernar, jaceuq-eu deuvma 107, deuvzaq nyiq deuv anr taef-a. Nymr dzaeqdzaeq-eu deuvma, jaceuq-eu deuvma 107. Nar manr dzaeqdzaeq-eu deuvma khawfni-euq jaceuq-eu deuvma 119, uqshoe aer lof-aer deuvzaq 176 deuv anr-a de, jaceuq-eu sanqbof lafkhoer arlawq. Teumirnae haeq heu aqdui Miqyaer-euq dawq heu-anr, Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, Miqyaer-euq dawq-anr siqnya-eu tsaq mae arlawq. Aqdui jan-eu jeq-eu dawqpaeq dawqpur, aqdui daef-eu jeq-eu dawqpaeq dawqpur bipyeuf-awr nae daef-eu tsaq mae laer ghaq bif mawf nya arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20-anr heugar ngaq-anr zawr yaler nya. Zawr muiq-eu yaerbof ngar ngaq nuima lafkhoer shardawv taq-awr nae ngar jan-eu lafkhoer mrcaw-eu tiqjeq pyeuf ma. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr taef-a. Taqdawq ya aer nar, บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Tsawrganr zmq-awr nae yaerdawq-anr yaerbof-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr taef-a. Teumirnae, yaerbof gui-eu, yaerbof-anr sharnoeq sharsawr-eu, yaerbof dzardziv dziv-eu, yaerbof-anr povtser-eu tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr ya zmq nga jeq. Arlawq, teumirnae ngar iqnan laejae lufma arlawq, yaerbof-anr zawr gaqnya ngaq-anr tiqnan keuvle ngae, yawqgar yawq mirkhanq-anr maqcan nar, yaerbof povtser-eu heu naqliq 10 laf aerghaq aerlawq, yaeq ceq ceq-anr nae tiqnan navnav teumyav myav maqkeuv, tiqnan navnav teumyav maqtser khawfni-euq povtser le. Heqbyaer dawq-anr nae, heqlaeqsav dawq-anr nae, pala dawq-anr nae, aqjox aertaq nga, aqjox maeqtaq nga laer arlawq. Nar teumirnae, ngar sarkir kamq jeq khawf pyeuf ma. Ngaq-euq daefzir lafkhoer nae ngar yawmuiq tiqjeq nav jav nar, ngar Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu mirnae povmawr-eu jeq pyeuf-eu mae laer, ngar gar hawluf-eu deuq-anr de, narhaq luf-eu deuq-anr khawf ghaq bifmawf mya. Nawr yawmuiq jeq povmawr mawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr povtser hawsher. Nar zaqsiq tsawrganr zmq-anr nae ya povtser mae. Zaqsiq tsawrganr zmq-anr nae aer-eu ghaq, sharnoeq sharsawr-eu lafkhoer noeqtaq-awr nae, noeqtaq nyani laejae-eu arlawq, noeqtaq nyani laejae-eu hawr-eu noeqtaq-awr nae ghaq yur-awr nae aqcawq-anr ghaq bif-ir-eu arlawq, dawqtsuif aqjox jav nya heu aqjeq laer maeqmawf-eu nya. Yaerbof heudeuq gui ngae tiqjawr, iqbax aqjeq ya sharpyaeq nga, Miqyaer sarjax aqjeq dzaqtaq-eu nga, aqjeq laer maeq-eu nya, aqjeq laer ghaq bif-eu nga, aqjeq mr laer khaer-eu nga, aqjeq taeq mr laer aer-eu nga laer povtser ngae tiqjawr, yawmuiq jeq ya povmawr taef-a laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae arlawq. Khoerjeq uqshoe aer-eu lof-aer, mrcif-aq jaceuq-eu deuvma tif, deuvzaq tif-anr nae kof-anr keuvni tiqkawv lof-aer dzaw ma laer aer-eu lof-aer, ngaer-eu lawqmqsiq maqnoeqtaq-eu paq, arcuiv yawmanr mirnae ngar tiqpov par gui par mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, poeqdui dui-eu dawq pyeuf-eu mae arlawq. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Miqyaer-euq dawq heu-aq, byaq-uir navmaqtser coerlar tmq lar-awr, ngaq-euq gharduq-aq, shuir navmaqtser poeq nya, pyur navmaqtser poeq nya laer aer-eu mae arlawq. Ngaq-anr teu arhu arnan maqghov shaw-aq. Aerkhawf, ngaeq-aer nar ngaeq-aer, ngaeq-aer nar ngaeq-aer, Sanqpaq Daqbir nae aer-eu dawq khoer-aq, ardzaeq ngaeqdzeur-eu maqngeur nya, ngeur nya, ngeur nya, ngeur mir-a laer siqduq lar nya. Nawq-anr lawr nae, yaerdawq, yaerbof yaerdawq heu nawq-eu gharduq kuir-eu jeq coer-eu jeq pyeuf mir-a laq? Poeq-eu jeq muiq-eu jeq, nawr laejae-awr nae pov-eu jeq pyeuf ma laq? Arlawq, hae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufni gharduq mar ngar dzaeq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq yataq mae arlawq. Hae nymq-mr ngar Jaceuq deuvma tif deuvzaq tif-anr nae kof-anr keuvni tiqpov par gui ma de. Jaceuq deuvma tif deuvzaq tif-anr nae kof-anr keuvni aertaq-euq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq-aq, tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf yave Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nanghanr maqtsaevler ni, aqyawf-euq zanrdawq-anr dzardziv dziv-eu mae. Aqyawf-aq, lawrgawv gawv taw kataq-euq arbawr lof-aer dur-awr, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Tsawrcawv-aq, khoerlof-aer maqghae-aer, jaqlaer nae yabi bawdzae ghae-eu khaqpuiq-anr dur-eu mae. Khoermirnae, tsawrcawv-aq, yarkhaq dar ngae maqyawf zif nya-aer, iqbaxzaq khawf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq uiqler duq-anr maqjawr nya. Yave Miqyaer-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq garma-anr siqnya-eu mae. Aerkhawf, tsawrcawv-eu garma yacawv-ir taef-a laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae, Jaceuq-eu deuvma tif heu-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae la? Aqjeq mirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufnya-eu la? Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufmawf nar, aqjox-aer yaghae la laer maeqtaq-euq mae arlawq. Aernaeq laf taq-euq mae. Mirnae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer aernar, aqjox-aer gar aermawf-a laer, laqkhaq caer caer daef-eu tsawrhaq, nuima zifdan ni daef-eu tsawrhaq, nuima khaqduq ni daef-eu tsawrhaq, zifdan ni daef-eu tsawrhaq, nuisar of of-aer daef-eu tsawrhaq-anr aermawf mae arlawq. Teumirnae, nawr laqkhaq caer caer daefmawf mya laq? Nawr nuisar za-eu lafkhoer, nuisar of-eu lafkhoer yawdaef daefmawf mya laq? Arlawq, haeqgar tiqkawv lof-aer dzaw-ir haw-ir kar-eu, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufni aqjox-aer yaghae nga. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae la laer haw-ir ma arlawq. Hae nymr pov-aq, urler ma de aqduimaf dzawgeuf-eu mrcif-aq oeq jeq bijav le arlawq. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox ghae la laer, ardanq bae-eu jeq nar, Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq guiqlanq maqbi zalarni lavtsoeq lar-eu jeq-anr yanr-eu mae. Tiqpov par aer ma de. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq guiqlanq maqbi zani lavtsoeq lar-eu jeq-anr yanr-eu mae. Teumirnae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq maq laer ya aer nya nga. Aqcawq povtser haw nga. Mq laer aer-eu hawr-eu maq laer aer-eu teu, aqgeu hmq awq dzaeq-awr aqgeu hmq shaq dzaeq-eu nga. Nawr sharnoeq ngae, aqgeu hmq awq dzaeq-eu jeq-aq, nawr sharnoeq ngae maq hawr-eu mq laer aer-eu teu, aqgeu hmq awq dzaeq-eu jeq-aq, povtser-eu lof-aer nar, ngar sharnoeq khawf, ngar sharnoeq khof ghae ngae khawf, yawqhar yawqha khawf ngeur mir-a laer noeq mir-a. Mq laer aer-eu maq awq dzaeq-awr, maq laer aer-eu teu-aq, maqawq ya. Maq laer aer-eu teu-aq, maqmuiq-eu jeq-anr lawr, maqtsaq-eu jeq-anr lawr, maqdzaq paq-aer ghae jeq-anr maqdzaq, maqdawr paq-aer ghae jeq maqdawr, maqcawq paq-aer ghae gar maqcawq, maqngaeq paq-aer ghae jeq-anr maqngaeq, maqnoeq paq-aer ghae jeq maqnoeq, maqmr paq-aer ghae jeq-anr maqmr. Hae heu maq laer aer-eu teu maq, zawr shaq, zaqguq deuq-eu mar ngar dzaeq, zaqguq deuq taef-aer maqngeur, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer arlawq. Teumirnae, hae nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeufmawf nar hae heu nga. Guiqlanq maqbi zani lavtsoeq lar-eu jeq-anr yanr-eu arlawq. Teumirnae, de khoerjeq ghaq bifmawf nya, nawr aqgeu jeq-anr yanr paq-aer ghae jeq jav la? Maq laer ya aer paq-aer ghae jeq jav la? De Miqyaer nawq-anr maeqnaeq laf taef-a. Haeqgar khof oe dzeur-ir ngae, arcuiv ghaq baq yaf-eu, maqmr paq-aer ghae jeq mr, maqdzaq paq-aer ghae jeq dzaq, maqdawr paq-aer ghae jeq dawr, haeq khoerdeuq-anr maq laer aer-eu teu hmq, teu hmq-anr yanr-eu, teu hmq-anr gar jawr jawr-eu, nawr jawr nya nar, nawr maq laer aer nya nar, nawq-eu gharduq arlawq muiq-awr, nawr laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, zifdan ni daefnya-eu, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf taef-a arlawq. Teumirnae, haeq yaerbof lafkhoer uqshoe jaceuq-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1 lafkhoer haeq laer aertaq, jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 1 lafkhoer, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a. Arlawq, screen yurdav naeqlaf-awq. Jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 1, teu ข้อพระคัมภีร์ yurdav laf, screen yurdav laf nya mae. Ok. Tov-aer ma de, ngar tiqpov par gui ma de. Jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 1, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a. Heugar dawqcar cardov laer laejae luf le arlawq. Teu hmq-anr maqcardov jir-a siq. Aerkhawf ardanq bae lar gar khoerjeq maqnarhaq muiq khawf de, ngar tiqpov car haw ma de. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a. Maqnarhaq muiq ya. Aerkhawf ni, aqyawf dawq aqyawf-aer yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer arlawq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox ghae la aernar, guiqlanq maqbi zani lavtsoeq lar-eu jeq-anr ya yanr-eu mae. Yanr-eu aer-eu-aq, haeqgar tsawrhaq smr ghaq aertaq-a. Tiq, tsawrcawv, nyiq, iqbaxzaq, hawr-eu smr, aqjav jav-eu tsawrhaq. Tsawrcawv aer-eu teu-aq, arhu arnan lof-aer zaqnyiq ghaq baw gar aer-eu maqngeur-a de. Zaqnyiq ghaq baw-eu teu-aq, guiqlanq huiq-eu jeq pyeuf nga siq. Yaerbof yawoer haw dawqdaq-eu khoerjeq, ardanq bae sanqbof haw ngae mar ngar dzaeq. Arlawq, zaqdzm baw-eu gar yawjeq maqjeq, Yaqkov khawfni-euq zaqdzm-a de. Arlawq, Miqyaer nae zmq-eu Yaqkov arlawq, Irsaqleqlav laer myanrpar-euq iqnan keuvni-eu Irsaqleqlav, Irsaqleqlav mirkhanq jav-eu khoer khawfni-euq zaqdzm-eu tiq ghaq-euq tsawrmyanr guiqlanq huiq-eu jeq laer sawr taq. Aerkhawf, yaerbof lafkhoer tsawrcawv laer aer-eu teu-aq, aqjox ghae gar aerlar laer aernar, nuima cawv-ir taq-euq, nuima yawcawv khoer maqbi lavsav-euq. Arlawq, Yeqlaqmir sanqbof lafkhoer aertaq, tsawrhaq-euq nuima teu-aq, yawqjeq yawqnav maqtser cawv nae maqlavsav geuf muiqnya paq-aer cawvluf-a. Tiq ghaq-iq maqlavsav muiqgeuf nya. Aerkhawf, tiq ghaq-iq maqlavsav muiqgeuf nya aer khoer-aq, tsawrhaqzaq Tiq ghaq-iq maq lavsav muiq geuf nya de. Aerkhawf Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav arlawq. Miqyaer arnav cawv-ir nuima taq-anr khawfni-eu lavsav muiq nya mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale-euq khoer-aq, tsawrcawv deuq-anr lavcawv-eu laer oe-eu maqngeur-a. Tsawrcawv deuq lavmuiq-eu, tsawrcawv deuq daefpov daefpar mawr nae, bi daefpov bi daefpar-awr nae-euq daefzir bimuiq lar-eu laer oe-euq mae. Aerlawr khawf maqdaefpov maqdaefpar, nuima cawv-eu lof-aer daefjawf-eu tsawrhaq, daefcawv-eu tsawrhaq maeqbawq par biflar nya. Aqyawfmaf jawf-eu taef-aer maqngeur, aqdui jir daefjawf nya ni, bi daefjawf ni, aqyawfmaf daefcawv taq-eu taef-aer maqngeur, aqdui khawf bi daefcawv ni. Haeq teumirnae, nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer taqcan jer, yanr-awq jer. Maeqbawq bif-eu aernar beu, nuinoeq bifnaeq laf nga lawr. ให้คำปรึกษา ให้ความคิดเห็น ให้คำแนะนำ arlawq, heulof janr-awq, heulof ir-awq, dawr-ir ma, dzaq-ir ma, dzaq-ir-awq, dawr-ir-awq. Nuima cawv nar jirbaq dawr-ir-awq, ngaelar mae laer maqsiq-aer maeqbawq bif mae lawr arlawq. Haeq khoergar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, tsawrcawv-eu maeqbawq-anr maqcan-a jer de. Teumirnae tsawrcawv-eu maeqbawq taef-aer maqngeur, aqjeq-a laer, smr nyiq ghaq tiq ghaq iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-a. Arlawq, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-a. De khoerjeq, iqbaxzaq garma-anr yawf yawf-awr jawr nar, haeq gar haw haw jawr nar, aerma, maqmuiq-eu jeq-anr haw haw jawr nar, arsaq saqlar ngae-aq, aqjaf jaf-eu artiv irkeuv mae. Aqdui aqkaqzaq-eu dawq-aq, aqjaf jaf-eu aernar teunav nav-aer doer gar maqdur-a arlawq. Aerkhawf ni-aq, heugar Heqbyaer-euq dawq-anr nae nar, zawr doer-eu jeq pyeuf nga. De, aqkhoerjeq lawr, yawqha daefjawf-awr, yawqha daefcawv-awr iqbaxzaq pyeuf-eu taef-aer maqngeur-eu, iqbaxzaq lof-aer maqdaef-eu tsawrhaq-anr ngaeqdoer-eu, jadoer-eu, lavtsoeq-eu, puiq-awr muir-eu deuq-anr aermawf nga. Aqjaf jaf-eu tsawrhaq nar, de aqdui aqjaf jaf nir gha gar khoergar aermawf-eu maqngeur nga arlawq. Heu-aq, iqbax taq-awr nae muir-eu, cae-eu, lavtsoeq-eu gar aermawf nga. Haeq teumirnae, aqjox nga aernar haeq, aerma, uqshoe aerma lawr nga. Tiqghaq navnav nuima nar nuima cawv nar, nawr nuima cawv-eu jeq ngaer ni jirbaq dawr-ir-awq laer maeqbawq bif nga lawr arlawq. Nar, nawr nuima cawv mirnae, aqcawq tov aer mirnae, arhu, arcuiv navnav dzaqhaw dawrhaw khawf ngeur-eu jeq-a teu-a laer ir-awr nae, jirbaq anqduq-anr haeq khoer nga. Iqbax-eu garma-anr yawf-ir-eu, arlawq, iqbax-eu garma-anr yawf-ir-awr nae, jirbaq anq gar haw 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 jawr nar, tiqkhaeq haw haw jawr nar, jirbaq khoer-aq, aqjeq nga nawq-anr murjur jur lar-eu beu. Nawr maerjuir anrluf nga. Dawrmawf-eu dawrnmr ghaq jeq-a ler, maeqbawq khawf bif haeq, aqcawq khawf can nga lawr, aqcawq khawf yawf nga lawr, aqcawq khawf dawr nga lawr laer dawr-eu lof-aer. Nar teumirnae, haeq nymr pov-aq, nawr maerjuir juirluf gar murjur jurlar-awr, shiqshaq murjur jurlar-awr, aqcawq khawf murjur jurlar-awr, naef saqdaq murjur jurlar-eu mirnae, nawq-euq maerjuir-euq kuvseuq khoer, naef saqdaq-eu murjur-euq kuvseuq-anr ngeuqler-awr nae, nawq-anr gheu-anr lef-awr siqlar ngae-aq, nawr dawrdawr jawr, ardanqbae ngaq haw taef-aer hawle laer dur-euq, haw taef-aer haw maqngeur, tiqkhanq dawr nar ghaq ma laer dur-euq, arsaq saqlar ngae-aq, dawryaef-awr nae, aerma maqnoeq sharduq-aer pyeuf-ir-awr nae, muiqmuiq doerdoer maqtser pav nyani-euq, aerma, yaerbof lafkhoer jirbaq taq dawryaef, jirbaq dawryaef nar uqyaer laer aertaq arlawq. Teumirnae uqyaer maqnoeq maqpav-aer jawr nae haeq khoer pyeuf-ir ngae tiqjawr-aq aqjeq-aq, nawr jirbaq dawr-ir laer ghae deuq-anr taq dawr-ir laer aer-eu maqngeur, dawrnaq-aer ya. Jirbaq maqdawr deuq-anr aer doer, ngar jir bi aer doer haw ma. Khoerjeq, jirbaq maqdawr mirnae zaqyo aqli maqngeur nga jer. Nar ngar aernaeq le khoerghaq-anr, ngar jirbaq maqdawr khawfni aqli ma. Ngar zaqyo nyiq ghaq jawrle taq ma. Jirbaq dawr nae jawrle-euq maqngeur khoer, jirbaq maqdawr ni jawrle ma. Ngar aqyawf-anr coeqler paq-aer khawf aernaeq le siq. Nawr nga, jirbaq maqdawr nar zaqyo aqli maqpyeuf-eu mirnae, jirbaq yadawr jirbaq-anr yaghoe-eu, jirbaq baqdanae zaqyo aqli pyeuflar maqngeur-a laer khoerjeq-aer aernaeq. Teumirnae haeq aqyawf ngaeq-eu khoer aqjaf jaf-eu jeq pyeuf-a. Arlawq, ngaq-anr kurcawq-eu, ngaq-anr iqbax taq-eu, ngaq-anr aer doer-eu lof-aer. De teumirnae, haeq nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, nuisar of-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, zifdan ni daef-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, guiqlanq maqbi zani, laqkhaq maqbi caer ni, nawq-anr lavtsoeq lar-eu jeq pyeuf nga heu, maqmuiq-eu jeq mr-ir laer. Teumirnae yaerbof lafkhoer maeqnaeq laf aqjeq laer, smr ghaq-anr yanr laer aertaq, tsawrcawv maeqbawq bif-eu gar, iqbax garma can gar, hawr-eu aqjaf jaf-eu tsawrhaq deuq arlawq, aqcawq-anr iqbax taq noeqdoer-eu, aqcawq-anr yawdoer jeq maqmr-eu deuq-anr paraer doer nya nga siq arlawq. Yawqha yawdoer jeq mr-eu khoer maqmuiq nya laer maqpar hawmawr ni arlawq. Nae teumirnae de iqbax teu-aq, aerma khoerjeq tiqtiv nae nar tiqtiv gaka-ir nga arlawq, ngaeq-aer nar ngaeq-aer gapanq-ir jeq pyeuf nga lawr. Teumirnae nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, laqkhaq caer caer daef-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, haeq heu nga. Nawr laqkhaq caer caer daef paq-aer ghae jeq-anr, lavtsoeq lar-eu jeq-anr maq laer aer nya-eu, nawr maq laer aer nya ma laq? Maq laer aer jawr de. Ngar maqdzaq paq-aer ghae jeq maqdzaq, maqdawr paq ghae jeq maqdawr, maqmr paq ghae jeq maqmr, maqja bu maqja doer, iqbax maqtaq, yarkhaq maqdar, narkhan paw maqja laer haeq heulof ghae-anr jeq maq laer ya aer nya. Haeq teu jeq-anr teudeuq-anr ya yanr nya, teudeuq-anr garjawr ya jawr-a de. Nar, haeq nymq-mr Maqtaeq deuvma 23, deuvzaq 13-anr gui mawf nya. Heu-aq, aqjaf jaf-eu tsawrhaq deuq khawf arcuiv dur le nga, Paqliqsaer-anr aerkeuv taq arlawq. Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 13 aer-eu, yawmuiq janrgeuf-eu zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq-euq maeqshi nawmaf mqtav mirkhanq-eu larghov piqtaeq-eu mae. Yawqha maqurler-eu uqtaf, urler-eu laer ghae-eu tsawrhaq-anr khawf, nawmaf aqyawfmaf-anr maqbi urler-a. Arlawq, de teumirnae, haeq heu-aq, tsawrcawv taf-ar cawv dzaeq-ir nar, iqbax nuima cawv-eu taef-aer maqngeur, iqbax mr-ir iqbax zaq pyeuf nar, haeq doer dzaeq dzaeq-eu teu aqjaf nga. De, zanrmaeq-eu deuq Paqliqsaer deuq, Sanqpaq Yeqsur-anr myavnav nav-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr cawqcawq ler mawf-eu deuq-anr maqbi cawqler ni, arlawq, teumirnae ghawqmya ghaq Paqliqsaer deuq-anr guv-eu mirnae, Paqliqsaer deuq naeq-aer gu mawf-eu mirnae, Paqliqsaer deuq-anr maqyanr-eu mirnae, Paqliqsaer deuq-anr nawmaf aer gar maqgeuf laer maqnarhaq maqaer naeq khof mawf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr maqya tanqpuq ni, armyav ghaq ghawqcawv cawv-aer guiqlanq maqhuiq ni, laqkhaq caer jeq maqza ni, aryamq bi dzeur-ir-euq lanq maqsiq arlawq. Nawr lawr nae, iqnan de, daefjawf daefcawv taq-eu tsawrhaq, daefbanq daeflanr taq-eu tsawrhaq, aqjaf jaf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-aq. Teumirnae, nawr laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, nawr laqkhaq caer paq-aer yawdaef daef gar lavtsoeq lar-eu hae, daefjawf-eu daefcawv-eu Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae maqtaq ni yawdaef daef-eu heudeuq-anr maq laer ya aer peuq-a arlawq, ya yanr nya de. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 8 haeq laer taq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 8 aer-eu, nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. Miqyaer-anr yamawr taef-a. Miqyaer-aq, nuima paer-eu Miqyaer maqngeur-a de. Miqyaer-aq, laqkhaq caer-eu Miqyaer-a. Jaceuq deuvma 16 lafkhoer aertaq, Miqyaer-euq maeqshi-aq, laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, aqyawf-euq armar paw-aq, lurgha caergha-eu jeq byan-eu mae laer aertaq. Teumirnae, Miqyaer-anr yamawr ngae-aq, laqkhaq caer-eu jeq-anr mawr-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, aerma, nuima yawshawr lawr, nuima yawshawr shawr-aer daef nar, tsawrcawv maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq garma-anr maqyawf-aer, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir nar haeq teu nga. Nuima yawshawr, nuima yawshawr nar, aqjeq nga, Miqyaer-anr yamawr laqkhaq caer-eu jeq za de. Aqdui Eqdeq yarkmr-anr ghofjawr ler-eu jeq pyeuf nga. Eqdeq laer aernar, laqkhaq caer-eu laer aermawf-a de. Teumirnae Eqdeq yarkmr nar, laqkhaq caer-eu yarkmr. Teumirnae aqdui hae, Sanqpaq Yeqsur ghoe ngae tiqjawr, aqyawf naeq-aer cawqcawq ngae tiqjawr, aqdui Eqdeq yarkmr ghofler-awr nae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu, Miqyaer hawmawr-eu, Miqyaer naeq-aer can-eu, artiv khoertiv-anr ghofkeuv ler-euq jeq pyeuf le. Khoerngae tiqjawr-aq, aqdui-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuima zifdan ni ghae-eu, guvkhar maqza-eu, arlawq, nuima zifdan ni ghae-eu, nuima khaqduq ni ghae-eu, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar mae, arlawq. Teumirnae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox pyeuf nya laf laer, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq guiqlanq maqbi zani lavtsoeq lar-eu jeq-anr yayanr-eu mae. Nar uqshoe gui ghae-eu gar yawawq awq-aer yawluiv luiv-aer tiqpov ya aer nar aqjeq-a laer, tsawrcawv maeqbawq bif-eu lof maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqya nuir-a de. Teumirnae khof shif dovle-aq, dzeurlaf-eu jeq bi dzeur ir-awr nae, yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawzif zif-aer, yawshawr shawr-aer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar kar-eu, laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuflar kar-eu, nuisar of-eu nuima zifdan ni ghae-eu tsawrhaq pyeuflar kar-eu laer kurcawq mawfnya arlawq. Teumirnae de, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu aer-eu dzawgeuf ardanq bae-eu jeq tiqpov par aer ma. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, guiqlanq maqbi zani lavtsoeq lar-eu jeq-anr yayanr-eu mae. De, nawr maq laer aerpaq ghae-eu jeq-anr maq laer aernya lar nar, nawr laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Nymrpov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr, maq laer aerpaq ghae-eu jeq-anr maq laer aernya-eu taef-aer maqngeur. Mq laer aerpaq ghae-eu jeq-anr mq laer ya aernya lar. Teumirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq yaerdawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq caer nya-eu mae. Yaerdawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq caer nya-eu mae. Jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 2 laer aertaq. Aerkhawf aqyawf aernar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq de. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox ghae-a laer, tsawrcawv maeqbawq bif-eu lof maqcan-aer iqbaxzaq garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a. Aerkhawf, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nan'ghanr maqtsaevler ni, aqyawf-euq zanrdawq-anr dzardziv dziv-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 2-anr nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer aernar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq yaerdawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr, yaerdawq-anr laqkhaq caer nya-eu mae. Nawr yaerdawq-anr laqkhaq caer nya-awr, caer dzaw-awr laqkhaq caer nya luf ma laq? Nawq-eu gharduq yaerdawq heu aqjeq jeq pyeuf laf? Yaerdawq heu smr jeq pyeuf nya de. Tiq, povli, daqnoq, arlawq. Aqjox-aer daqnoq pyeuflar aernar, nawq-anr coeqlar, nawq-anr deuqlar, nawq-anr nuima nyaeflar, nawq-anr coeqlar nar khoer-aq, yaerdawq nawq-eu gharduq daqnoq povli pyeuf mawf mya nawq-anr nyaeflar-eu. Teumirnae ghawqmya ghaq guiqlanq dawqmaeq ngae coeqler ir-aq, yawjeq majeq tserbymr tiqbymr maqdaq-anr tsaq, tserbymr tiqbymr teu taef-aer maeq mae teu-aq, aqjeq ghae maeqsaef maqsiq laer aqyawfmaf-anr nyaefler ir-aq, aqyawfmaf-anr coeqler ir-aq, aqyawfmaf-anr deuqler ir-aq. Teumirnae yaerdawq-aq, daqnoq khawf pyeuf nya de povli arlawq, police arlawq, ตำรวจ arlawq nyaeflar-eu, nawr yawbanq-a yawlaeq-a, maqmr luf-a maqmr byanluf-a laer. Teumirnae heu aerma Miqyaer-euq dawq-aq, aqjeq-anr durlar aernar, cawqkhanq-anr dur nga. Nawq-euq maqmuiq-eu ngaq-euq maqjaq-eu jeq aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, saqlaq arlawq maeqzaq, aqgeu jeq tsaq-eu maqtsaq-eu nar, dzawzaq-eu nuima anr-eu tsawrhaq deuq-aq, yaerbof gui mawf mae. Ngaq-anr aqjeq maeq nga, ngaq-anr aqjeq yamuiq lar nga, aqjeq yapar lar nga, maqsiq nya-eu jeq siqnya larni dzawlanq mawf-eu siqnya mawf-eu nuima khoer-anr nae dzaw-eu mae arlawq. Nar teu tiv khawf arcuiv maqgar mae arlawq. Aerma ngar aernaeq mawfnya khoerjeq, Miqyaer-euq dawq gui ngae nawq-anr nyaeflar, nawq-anr daqnoq lof-aer nyaeflar luf nar, nawr nuinanq nuiyu taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq dae minyaef-awr nae, daefpov daefpar mr-awr nae, Miqyaer-euq dawq maeq-eu lof-aer daefcaw lar-awq laer, nawr saqlaq lof-aer pyeufluf mya laer aernar, teuzawr muiq nga de. Nawq-anr maeqnaeq laf ni, ngaq gharduq khawf, khoerjeq teunav nav-aer khoerjeq ngaq gharduq daqnoq maqpar pyeuf mya. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aernar, saqlaq pyeufluf nya siq, nan-anr nae ngaq-anr maeqluf-eu. Aerkhawf tiqjawr sar tiqjawr, smq tiv tiqtiv-anr lekeuv mawf nya, luf nya arlawq. Aqgeu tiv-anr lekeuv luf nga aernar, cawq-eu artiv-anr, ngaq-euq cawq pyeuf-awr nae, ngar yaerbof-anr maqya cawq, yaerbof-anr maqya gui nar, maqsar nya, maqmuiq nya, laqkhaq maqcaer nya. Yaerbof yagui ngae tiqjawr laqkhaq caer lar nya. Byaq uir dzaq-awr nae coer-eu lof-aer, arlawq, dawqtsuif ghovshaw lar ngae, pyur za-eu lof-aer, shuir za-eu lof-aer, nuima tmqjawv ni nuima zifdan ni ghae lar nya. Haeq teumirnae, hae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq aqjeq aqjeq laer, aqyawf-euq gharduq-aq, haeq heu nga, byaq uir pyeuf-awr aqyawf-euq gharduq-aq, pyur lof-aer shuir lof-aer poeq-awr nae, aqyawf povza-awr nae, haeq heugar dzardziv dziv-eu arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv dziv-eu. Teumirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, Ya'we-eu Miqyaer-euq zanrdawq-anr aernar, zanrdawq aernar, dawq laer aer-eu teu yaerbof yaerdawq laer aer-eu 10 dawq dzaeqni jav de. Zanrsanrkhof laer khawf ngeur, dawqmaeq dawqtsov laer khawf ngeur, maeqdawq tsovdawq laer khawf ngeur, zanrdawq laer khawf ngeur, zanrdawq khofdawq laer khawf ngeur. Arlawq, teumirnae Miqyaer dawq-anr aermawf-eu mae. Hae, nawr, nawq-anr nyaeflar nya, nawq-anr paflar nya, nawq-anr coeqlar nya laer maqngeur-eu, nawq-anr maeqlar nya laer khoertiv-anr bi lekeuv-awq. Nawq-anr maeqlar nya laer khoertiv-anr taef-aer maqngeur, laqkhaq caerlar nya, ngaq-anr ghaq zalar nya, ngaq-euq nuima-anr tmqjawv ni ghaelar nya, ngaq-anr nuisar zalar nya laer khoertiv-anr lekeuv nar, haeq heu nga guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjeq laer Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer-eu. Teumirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox ghae la aernar, Miqyaer-euq dawq-anr mq laer aer nga. Maqmuiq-eu jeq-anr maq laer aer-eu taef-aer maqghaq ni, yawmuiq, haeq heu nga mqmir-euq lafkhoer nae muiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq la aernar, Miqyaer-euq dawq khoer mae de. Miqyaer-euq dawq heu-anr laqkhaq caer dzaw-awr, laqkhaq caer nya-eu, laqkhaq caer dzaw aer beu, dzeurlaf ngae, daqnoq pyeuf-eu khawf, ตำรวจ pyeuf-eu khawf, poli pyeuf-eu khawf, saqlaq bipyeuf lar, saqlaq ma bipyeuf lar, maeqzaq bipyeuf lar. Aerkhawf, gordzaeq dzaeq-eu artiv-aq, ghoer cawq, muiq-eu cawq, laqkhaq caer lar-eu cawq, maeqbawq bifnaeq laf-eu cawq, nuinoeq bifnaeq laf-eu cawq, nawq naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf, nawr sharnoeq sharnoeq-aer, sharsawr sharsawr-aer, hae teudawq mae. Noeqpov noeqlav lav-eu dzardziv dziv-eu aer-eu teudawq de. Heqbyaer dawq-anr hawngae khawf teudawq mae. Dzardziv dziv-eu mawrner, nanqghanr paw gavdzaq-awr nae ghofle nar lawr, aqyawfmaf taqduq jav nga. Yarmof khoer taqduq nar khoer nymr dovlef-awr nae laer, aqyawfmaf dzardziv dziv-eu khoer, teulof durni, nawr Miqyaer-euq dawq yagui-euq khoer, Miqyaer-euq dawq yagaq-euq khoer, nawr noeqpov noeqlav lav-aer sharnoeq sharsawr sharnoeq sharsawr, aqjeq laer aer la, aqjeq laer aermawf-eu nya, aqjeq laer maeq-eu nga teu, ngaq-anr aqjeq gardanr tsoeq-eu nga, ngaq-anr aqjeq laer aermawf-eu nga, ngar aqjeq ya dzawgeuf-eu nga laer, teulof sharnoeq sharsawr ngae tiqjawr, nawr dzardziv dziv-eu mae Miqyaer dawq-anr. Teumirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer-awr, Miqyaer-euq dawq-anr uqcif nanqghanr dzardziv dziv-eu mae laer aertaq arlawq. Teumirnae nawr laqkhaq arnavni caer, guiqlanq arnavni huiq-aq, haeq heugar nae ir nga laer ngaq-anr jan nya. Miqyaer-euq dawq-anr arnavni sharnoeq sharsawr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae arnavni taq-awr, Miqyaer-euq dawq dzardziv arnavni ngaeq-aer dziv nar ngaeq-aer laqkhaq caer, ngaeq-aer dziv nar ngaeq-aer laqkhaq caer, ngaeq-aer dziv nar ngaeq-aer guiqlanq huiq, ngaeq-aer dziv nar ngaeq-aer nawq nuima nuisar za, ngaeq-aer Miqyaer-euq dawq dzardziv dziv nar nuima zifdan ni ngaeq-aer anrlar-eu haeq teu, ngar puq haw mawr haw-awr nae, ngar daefluf-eu garkawv-anr tafler-awr nae aer ma de. Zanrjanr taef-aer maqngeur lawr aqyuif nyi-awq. Jawrnan ngae maqghae nya maqcaw-aer, zanrjanr diq-eu laer, zanr tawqtaq-eu mirnae, aqcawq-anr janr tsaq-eu, zanrjanr tsaq-eu maqngeur maqngeur, khoer maqmuiq nga laer aer maqngeur de. Aerkhawf muiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq nga laer aernar, uqcif nanqghanr maqtsaevler ni, arlawq, yaerbof tiqdeuv taef-aer khawf, yawjeq majeq Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 teu, ngar dzardziv dziv haw le, dzardziv dziv haw ngae tiqjawr, dawqma shifdawq-anr nga teu, arlawq, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae aer-eu, Miqyaer teu dawq taef-aer ma. Miqyaer laer aer-eu teu aqjeq aermawf nga laer aernar, ngaq nae dzardziv dziv za-euq nar, smr muiq Miqyaer nga. Smr muiq Miqyaer aernar, bae-eu Miqyaer, bosav-eu Miqyaer, bibuq ir-eu Miqyaer, teu-aq smr muiq Miqyaer. Nar Miqyaer-aq smr muiq Miqyaer taef-aer maqngeur, smr yawq Miqyaer nga. Yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer. Nar Miqyaer teu-aq, smr muiq Miqyaer taef-aer maqngeur, smr yawq Miqyaer taef-aer maqngeur, smq ba Miqyaer nga. Maqngeur, smr tif Miqyaer, smr tif Miqyaer nar, Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar, smr tif Miqyaer. Hae dar, lawr, smr tif Miqyaer aer-eu teu Aqda Miqyaer aqjox ghae Aqda nga. Yeqsur Kali aer-eu teu, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr Yeqsur teu aqsur-aq, Yawshawr Saflar aer-eu, Yawshawr Saflar aqjeq taf la? Yawshawr Saflar naeq-aer cawqcawq nar baoq za mae laer, ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 aertaq. Yawshawr Saflar naeq-aer cawqcawq nar Yawshawr Saflar-euq lafsawq za mae aertaq. Yawshawr Saflar naeq-aer cawqcawq nar Yawshawr Saflar-euq arsiq deuq siqle mae aertaq. Hae teu Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf dawqtsuif anr dawqtsuif nav-eu jeq dzardziv dziv ngae tiqjawr, arlawv lawv-aer arza za-aer yawshawr saflar maeqnaeq laf nya nga de. Teumirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox ghae nga laer, yaerdawq-anr laqkhaq caer-awr, laqkhaq caer dzaw-awr, laqkhaq caer nya-eu, yaerdawq-eu baqdanae laqkhaq caer-eu. Teumirnae ngar nawq-anr narhaq mawf mya. Nawr aqdir aqmar laqkhaq caer mawf mya laq? Nawr aqdir aqmar laqkhaq caer mawf nar, hae, yaerdawq turlar-eu naeq-aer yaerdawq-anr laqkhaq caer-awr, nangar ni yaerdawq-anr dzardziv dziv-awr, yufkhav ler ngae khawf yaerdawq-anr dzardziv dziv dziv-aer yufler sher. Nawr laqkhaq maqcaer lar ma-iq, aqjeq maqzif caer lar mae. Nuima maqzif nya laq? Zif lar mae. Nuisar maqof nya laq? Nuisar of lar mae. Nawr guiqlanq maqhuiq nya laq? Guiqlanq aqhuiq-eu tsawrhaq pyeuflar mae laer ghaq bif mawf nya de. Teumirnae yaerdawq heu-aq, aqjeq aqjox ghae la, aqjox muiq la laer aernar, Jaceuq deuvma 19 deuvzaq 10 laer aertaq, shuir navmaqtser muiqdui dui-eu, shuir navmaqtser geufmawf paq-aer ghae-awr, byaqyav-anr nae yoerdov le-euq byaq-uir navmaqtser coerdzaeq-eu mae laer, screen yurdav laf nya taef-a le de. Tiqpov par gui ma de. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 19 deuvzaq 10 aer-eu, shuir navmaqtser muiqdui dui-eu, shuir navmaqtser geufmawf paq-aer ghae-awr, byaqyav-anr nae yoerdov lef-eu byaq-uir navmaqtser coerdzaeq-eu mae laer. De, teumirnae haeq heu, teu-aq sanqpaq Daqbir nae aer-eu dawq pyeuf mae. Oeqsaer ardanq baelar ngae nga aer ma arlawq. Miqyaer-euq dawq heu-aq, shuir navmaqtser poeq-awr, byaq-uir navmaqtser coer nya laer aer-eu teu, haeq teu siqduq lar nar, nawr laqkhaq caer caer guiqlanq huiq huiq-aer daefnya mae laer bisiq nya mawf nya. Hae, iqnan ngar nan-anr nae yawdaef daef-eu laqkhaq caer nya. Yawqjeq yawq-eu baqdanae maqngeur de. Miqyaer yawmuiq yawqjeq yawqkhawf bifnaeq laf mae. Arlawq, miqzaq yawmuiq, zaq yawmuiq, gar mrcawq yawmuiq, myawq mr yarngaeq yawmuiq, arlawq, ghawqmya jeq za ma. Aerkhawf teudeuq-anr laqkhaq caer-eu navmaqtser-aq, haeq heu mir-a. Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv dziv-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr yadzaw, yagui, yamaeq, yatsov heu-aq, ngaq-euq nuima-anr tmq lar gar nae-aq, ngaq-euq gharduq coer gar nae-aq, ngaq-euq gharduq poeq gar nae-aq, teumirnae nawq-eu gharduq lawr nae, yaerdawq heu nawq-eu gharduq nawr laqkhaq caer dzaw ma laq? Laqkhaq caer dzaw-awr nae laqkhaq caer nya larluf ma laq? Arlawq, Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 47-anr aertaq-euq, Ngar, ngar gaq-eu nawq-euq zanrdawq khofdawq-eu lafkhoer laqkhaq caer ma laer, arlawq, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 119 bof-eu-aq, Ngar, ngar gaq-eu nawq-euq zanrdawq khofdawq-eu lafkhoer laqkhaq caer ma. Ngar nawq-euq dawq-anr gaq ma. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr arnavni gaq le. Miqyaer-euq dawq-anr arnavni laqkhaq caer le. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr arnavni dawqpae taq le. Hae, yaerdawq maeqnaeq laf-eu lof-aer nar, nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, yaerdawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr, yaerdawq-anr laqkhaq caer nya-awq laer maeqnaeq laf mae de. Uqshoe aer-eu lof-aer Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 tiqpov par gui ma de. Tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. Dzardziv dziv-eu teu mae, noeqpov noeqlav lav-eu teu mae, sharnoeq sharsawr-eu teu, noeqpov noeqlav lav-eu teu, tsawrganr zmq-awr nae yaerdawq-anr povtser jeq pyeuf-eu. Teumirnae, nawq nae yagaq-eu dawq, ghawqmya dawq laer maqngeur khawf, tiqdawq taef-aer khawf, aqgeu tiqdawq taef-aer khawf ni-eu, dzardziv dziv-ir hawsher, noeqpov noeqlav lav-ir, sharnoeq sharsawr-ir, aqjeq laer aermawf-eu nya teu, aqjeq laer maeq-eu nga, ngaq-anr aqjeq taf-eu nga, ngaq-anr aqjeq laer aermawf-eu nga laer povtser haw-ir sher. Teu-aq, Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr, Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mae de. Ngaq-anr ghaq zawr zalar-eu yaerbof tiqdeuv de, ngaq-anr nuima zifdan ni ghaq bifnaeq laf-eu, Jaceuq-eu deuvma 119, deuvzaq 98-anr nae 100 heu-aq, ngar ghaq yurduq pyeuf ma. Zawr muiq-eu yaerbof mae. Nawr guv coer nya laq? Nawr khanqlanr coer nya laq? Nawr noeqshaq le laq? Hae ngar ghaq bif mawf nya de. Nawr yawqyaer maqghaq tsawrhaq-anr guv, nawq-anr muir-eu tsawrhaq-anr guv, tsawrmawq deuq-anr guv-eu, nar, aer ma, guv-eu nuima, tsawrhaq-anr guv-eu nuima anr nar, yaerbof heudeuv noeqtaq-awq. Ngar arhuba ardzaeq-aer shafdawr coer, ardzaeq-aer guv coer-eu tsawrhaq le. Aerkhawf ngar ya aer nar, yaerbof heudeuv ngaq-anr ghaq bif-awr nae, ngar dzawgeuf-awr nae ngaq nae ghaq yur-eu jeq, ngar guir nae mawf mya de. Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 98-anr nae 100 keuvni haeq laer aertaq. Ngaq nae aqmyanluf nawq-euq zanrdawq khofdawq jav-eu mirnae, ngar ngaq-anr muir-eu deuq-anr navmaqtser, ngaq-anr ngaq-anr muir-eu deuq-eu navmaqtser ganrdzaeq ma. De, Miqyaer-euq dawq jav mirnae ngaq-anr muir-eu deuq navmaqtser ganrdzaeq ma. Deuvzaq 99, ngar nawq-euq dawqdzawr deuq dzardziv dziv-eu mirnae, ngar ngaq-anr maeq-eu deuq dawqtawvluf navmaqtser ghovshaw nya dzaeq-eu ma. Deuvzaq 50, deuvzaq 100, ngar nawq-euq maeqdawq-anr mrcaw-eu mirnae, ngar tsawrmawq deuq-eu navmaqtser ghovshaw nya dzaeq-eu ma. Ngar yawzaq-anr ngae yawluiv luiv-aer ya aer nar, ngaq-anr muir-eu ngaq-anr byae-eu tsawrhaq-anr guv-awr, ngaq-anr maeq-eu tsawrhaq deuq-anr saqlaq saqma-anr zawr guv nya. Nar, tsawrmawq mawq-ir-eu deuq-anr zawr guv nya. Arlawq, smq ma nga, muir-eu deuq, maeq-eu deuq, mawq-ir-eu deuq-anr nawr jir guv le laq? Nawr Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq nar, guvkhar maqza laer, Miqyaer-euq dawq heudeuv maeqnaeq laf mae de. Ngaq-anr heudeuv-anr yur-awr nae ngaq-anr ghaq zalar nya. Heudeuv-anr dzardziv dziv ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq nar, Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw nar, Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv dziv nar, muir-eu deuq-anr guvkhar maqza nga. Mawq-ir-eu deuq-anr khawf teunav nav-aer yanrkhar maqza nga. Maeq-eu deuq-anr khawf teunav nav-aer guvkhar ma, yawzeu maqbaw laer aer-eu maqngeur lawr arlawq de. Aerkhawf guv-awr nae yanrpawr-eu aqjeq khoer aer le. Teumirnae ghaq bif mawf nya. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr nae laqkhaq caer nya ma laq? Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr nae laqkhaq caer nya. De, arhu arnan ngaq-anr kavfae maqdawr nanr nya. Yawkaq nya laer lawr. Aerkhawf, kavfae dawrdzaw nya laer, yawkaq yawkaq mae-iq. Aerkhawf yawkaq-euq lafkhoer yawcoer anr nya teu arlawq. Nar dawrdzaw-awr nae dawr nar laqkhaq caer lar ghaq anrlar-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq heujir de, ardanq bae ngae-aq yawkaq-anr dur-a. Arlawq, or, yuf yoer ngeur lar, maqghov shawr lar, aqjeq laer aermawf lar ler teu laer, aerlawr khawf, gui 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 dzaw dzawr dzaw, maeq gar narhaq dzaw lanq nar, yawcoer anr nya, yawmuiq anr nya, ghaq anr nya laer hae teu mae. Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer nya-eu. Teumirnae, nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mawf mya laq? Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu lof-aer nar, yaerdawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr, yaerdawq-anr laqkhaq caer nya-awq laer aernaeq laf-eu mae arlawq. Ngar tiqpov par aer ma de, Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 2 aqjeq laer aerlar laer. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevler ni aqyawf-euq zanrdawq-anr dzardziv dziv-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Haeq khoerjeq nymq-mr maqsiq, dzardziv dziv-eu gharduq nymq-mr, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar maeqnaeq laf-euq guiqlanq shardawq dawqcar khoer pan-awr nae-euq yawqha yawqha guiqlanq bishar mawf mya. Dzardziv dziv-ir kar-eu tiqkhaeq arlawq. Khoerjeq guiqlanq shar-eu shardawq dawqcar khoer pan-awr nae narhaq narhaq-aer, yawqha yawqha guiqlanq tiqkhaeq shar ma arlawq. De, irnov par ghoflar ma de. Dzawgeuf-eu nyiq jeq aer dzeur ma, oeq jeq jav gar nae irnov nyiq jeq par jav siq arlawq. Nymq-mr dawqcar khoer pan-awr nae tiqkawv lof-aer carcaw guiqlanq sharcaw kar-eu arlawq. Laeqhmq taq nar de. Aqmeq, aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Deuq khoerjeq Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar maeqnaeq laf-eu teu-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq pyeuf mae arlawq. Aqduimaf jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 6-anr keuvni dzaw-eu aer-eu khoer, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox ghae la laer, oeq jeq aer-eu laer ghae gar nyiq jeq aer dzeur laf ma de. Nymq-mr smr jeq tiqjeq-anr aer-ir ma. Khoer nyiq jeq aqjeq jeq laer-a laer, ardanqbae jeq de, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq guiqlanq maqbi zani lavtsoeq lar-eu jeq-anr yanr-eu mae. Maq laer aerpaq ghae-eu jeq-anr maq laer ya aer nya. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq dawq-anr yaerdawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq caer nya-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr mq laer ya aer nga arlawq. Teumirnae maq laer maqmuiq-eu jeq-anr maq laer aer-awr nae, khar muiq-eu jeq-anr, muiq-eu jeq-anr nae muiqdzaeq dzaeq-eu jeq aqjeq aernar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq mae arlawq. Nymr pov-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox ya ghae la laer smr jeq tiqjeq nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq jawrduq hawr-eu yamq law siqnya-awr arsaq saqmuiq nya-eu mae laer dzawgeuf ma arlawq. Yaerbof lafkhoer aqjox aertaq nga laer, Jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 3 lof aertaq-euq mae. Jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 3 aer-eu, aqyawf-aq nar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawr arlawq. Aqyawf-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, lawrgawv gawv taw kataq-eu arbawr lof-aer dur-awr, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae arlawq. Teumirnae heugar nae dzawgeuf aqjeq nga laer, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq jawrduq hawr-eu yamq law siqnya-awr, arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya-eu, arsiq siqle-eu daefzir Arlawq, kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae jeq. Arlawq, teumirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, bawle zale-eu daefzir, jeuqle ovle-eu daefzir, muiqlar sanrlar-eu daefzir nga. Arlawq, teumirnae laqkhaq caer-eu daefzir, nuisar of-eu daefzir, teumirnae heugar dzawgeuf kar-eu, nawr nawq-euq jawrduq jawrzar-anr jawrluf ma laq? Nawr yamq law siqnya ma laq? Haeq lof siqnya nar aqjeq nga, lawrgawv gawv taw kataq-euq arbawr lof-eu dur nga jeq. Yaerbof lafkhoer arbawr laer aer ngae, tsawrhaq-anr toeq ciqcaev-eu mae de. Arbawr laer aer ngae jawr tsawrhaq-anr aermawf-awr, arbawr yar bawrtsanq sanqkhav laer aernar, tsawrhaq baqmaf laer khawf aermawf-a. Hawr nae arpaf nar, aqyawf-euq arlawq nuidur nuilov durlar lovlar-eu jeq lawr. Ghawqmya ghaq arpaf nyoeq-eu zawr kawr-a le, myavpyawq mrnyoeq-eu ghawqshar shaq-aer ghae-ir-eu laqkhaq caer jeq byov-ir-eu. Aerkhawf, hae lawrgawv gawv taw kataq-eu, lawrgawv aernar jeq aermawf nga, lawrgawv aernar ircuf nar Miqyaer-euq dawq-anr khawf aermawf-a. Yawshawr saflar Miqyaer-euq saflar khawf aermawf-a. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu, arlawq Miqyaer-euq lawrgawv nga heu-eu Miqyaer-euq dawq heugar, arlawq nawq aqdui-euq nuima duqcir heu Miqyaer-euq dawq-anr lawrgawv-anr toeqpuf taq nar, arlawq gui-eu yawgui arnavni gui khawf guvkhar maqza, arlawq yamq law tsaq ngae arsiq siqle-awr bawle zale, arlawq jeuqle ovle muiqlar sanrlar-eu mae laer hae, Miqyaer-euq dawq heulof maeqnaeq laf-euq mae, arlawq. Khoerjeq arsiq laer aer ngae tiqjawr, yaerbof lafkhoer-aq, aqnyiq jeq smr jeq-anr toeqmaeq-aq, ardanq bae jeq-aq marmar ni arsiq-anr aermawf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, zaqdeuq uvdeuq-anr, aqbur aqli oeqpaq oeqma oeqlaeq lof-aer zaq jawrle gar khawf toeqmaeq-a. Teumirnae nar aerkhawf smr jeq tiqjeq-aq, shaevdzeuf yawmuiq-anr aermawf-a, arlawq arsiq siqle-eu aer shaevdzeuf yawmuiq-anr khawf aermawf, yawmuiq jeq mrdov laf gar aermawf-eu mae, arlawq. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22-anr nae 23 haiq laer aertaq, muiq-eu saflar-eu arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq beu-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, heudeuq mae. Heudeuq taqmr laer boftaq-eu zanrdawq maqjav, arlawq. Teumirnae, arsiq siqle-eu arbawr laer aernar, shaevdzeuf yawmuiq dovlar-eu mawrlar-eu daefzir laer aermawf nga. Maqtaeq sanqbof lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aertaq, arbawr yawmuiq-aq arsiq yawmuiq siqle mae. Arsiq-anr haw-awr nae arbawr yawmuiq nga laq yawdoer nga laq laer siqlar-eu mae laer aertaq-euq mae, arlawq. Teumirnae, hae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq arsiq yawmuiq siqle gar nae, yawmuiq jeq ngaeqdov laf, yawmuiq jeq mrdov laf gar nae siqlar-eu mae, arlawq. Aerma gaqnya gar nae, laqkhaq caer caer daef, nuisar of of-aer daef gar nae, nuinoeq ghawqmanrni noeq, aqcawq-anr or nya gar, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya gar, aqcawq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-eu cawba-eu siqnya gar, sarjax zif-eu gar, nuinanq nuiyu anr-eu gar, hawr-eu yawqha nuima-anr ghaqler-eu gar nae siqlar-eu mae. Heughaq laqkhaq caer-eu tsawrhaq nga, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq nga, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu tsawrhaq nga laer aernya-eu mae, arlawq. Maqtaeq deuvma 13 deuvzaq 23 aer-eu, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq deuq-aq, tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-euq dawq yagaq-awr ghovshaw nya-eu tsawrhaq-anr aer-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, arsiq siqle-eu mae. Tiqpav na deuq-aq 100 bymr, tiqpav na deuq-aq 60 bymr, tiqpav na deuq-aq 30 bymr laer siqle-eu mae. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq-eu yawjeq majeq dawq mae lawr, arlawq. Yeqsur aqdui-anr mirtsaq armyav jeq jav laer maeqnaeq laf. Tiqghaq navnav aer-eu-aq, smr jeq, smr jeq khoer-aq, maqmuiq-eu mirtsaq smr jeq-a de. Nar mirtsaq mirmuiq lawr nae tov nar oeq jeq mir-a. Nar aerkhawf yawmuiq par hawlef ngae tiqjawr, mirtsaq teu smr jeq oeq jeq taef-aer maqngeur-eu kof jeq jav nga laer parmawr la. Maqmuiq-eu mirtsaq smr jeq, mirtsaq mirmuiq smr jeq laer, maqmuiq-eu mirtsaq smr jeq khoernar beu, aqjox jox ghae-eu mirtsaq, mirtsaq yawghanr lawr, garma mirtsaq arlawq. Garma yawganr ganr-eu nuima yawghanr, nuima maqpan-eu tsawrhaq. Nar khaqlo mirtsaq, khaqlo mirtsaq hageuf gar dur gar nae lafkhoer paw iqbax maqpyaeq-eu, nuima nar-eu, nuima cawv-eu, nuima baw-eu, khoer nuima paer-eu jeq jav narhaq khoer khaqlo anrluf nar, Miqyaer-euq dawq teuduq cir maqka naf-ir nya mirnae, maqbaw maqza le arsiq maqsiq le nya nga. Nar maqmuiq-eu mirtsaq smr jeq tiqjeq-aq, aqgan gan yar mirtsaq lawr arlawq. Aqgan gan yar khoer-aq, or, muiq-ir gar durlar, huiqlar gar durlar gar nae, aerkhawf laejae gar dur gar nae, aerkhawf ni aqgan nae gheu taeq-eu aqgan khoer aqjeq aermawf-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu jeq-anr sharnoeq shar sawr-eu khanqlanr-eu, Miqyaer-euq gar paw khawf mr mawf gar nae, aerkhawf mirtsaq-anr maqbyaerdzae peuq-eu arlawq, saflar paw gaq-eu gar nae shiqshaq jir paw khawf maqbyaerdzae peuq-eu, shiqshaq jir paw nae saflar paw taf-eu jeq-anr gheu awv-eu, gheu ka-eu, gheu saef-eu mirnae, saflar paw-euq arsiq yawmuiq maqsiq nya le, maqsiq le nya-eu gar aermawf-eu mae arlawq. Teumirnae maqmuiq-eu mirtsaq smr jeq. Nar mirtsaq mirmuiq smr jeq laer aqjeq jeq nga aernar, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq nar, 100 myavni 100 bymr siqle nga jer. Caer tiqnuiv ka-eu gar 100 nuiv, ardu tiqdu ka-eu gar 100 du arlawq. Nar tiqghaq navnav 60 myav, tiqghaq navnav 30 myav, 30 myav-eu teu-aq, yawmuiq jeq pyeuf nga arlawq. 60 myav-ir nae khawfni, or, Miqyaer nuikhanr shir-eu tiqjeq pyeuf nga, เกิน 50% arlawq. Aerkhawf byan-eu nar 100% arlawq, 100 myavni arlawq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr 100 myavni bawle zale-eu, muiqlar sanrlar-eu, jeuqle ovle-eu tsawrhaq bipyeuf mawf-a de. Teumirnae haeq nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, Miqyaer-euq dawq aer-eu-aq, lawrgawv gawv tawq, jawrduq jawrzar jawr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya gar, Miqyaer-euq garma-anr can nya gar, Miqyaer-euq dawq ya narhaq gar, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer cawq ya cawq gar jawr arlawq. Khoerdeuq-anr jawr nar, teu-aq lawrgawv gawv taw kataq-eu daefzir lof-aer dur nga. Khoerngae tiqjawr-aq aqjeq-a laer, yamqlan tsaqlar ngae arsiq siqle-awr nae, aerma aqjeq keuvle teurle khawfni-eu, aerma arpaf maqnyoeq-ir maqkov-ir ni, laqkhaq caer-eu jeq maqbyov-ir ni, nuima zifdan ni ghae-eu tanqjawv ghae jeq nuisar of-eu jeq maqbyov-ir ni zifnya mae laer Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf mae. Nar heu-aq, aqdir guiqlanq huiq-eu tsawrhaq nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Teumirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer aernar, arsaq yawmuiq paq-aer saqnya-eu tsawrhaq-anr khawf aermawf-eu mae. Maqtaeq deuvma 5, Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 21 arlawq. Heu-aq, jeqgaf gaf-eu smr ghaq-anr, tiq ghaq-anr-aq ngaq byav, tiq ghaq-anr smq byav, tiq ghaq-anr tiq byav laer bifnaeq-anr nae bigaf-ir maeq lawr. Ardanqbae nyiq ghaq-anr, aqyawfnyaf nyiq myav gaf jeuq-anr nae ghoflar ngae tiqjawr, yawsanr ghaq nae jaceuq naeq-a, sanqpaq nae jaceuq naeq-a. Aerkhawf, smr ghaq tiq ghaq aqyawf za-euq khoer duqpanq-awr nae, arlawq, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq yawsanr ghaq-anr iqbax taq-eu, nuima maqmuiq maqsar-aer iqbax taq-eu jeq-aer parpyeuf-eu mirnae, yawsanr ghaq nae aqyawf kharjav-eu khawf yurkhof-awr nae jav-eu ghaq-anr bif ma laer aer nae bif-a arlawq. Nar khoerghaq-aq taedov ghae-awr nae, haeq teu mae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer aernar, yawqha jawr paq-aer ghae gar jawr, mr paq-aer ghae jeq mr, yamq law aqgeu ngae aqjeq yamr la laer siqnya-eu mirnae, arsaq yawmuiq paq-aer saqnya-eu mae. Teumirnae Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 21, aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav yawbae khoer nyiq ghaq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Yawsanr ghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawmuiq nga. Muiq-eu sarjax zif-eu kuirlaf zaqkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr hawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawq-euq yawsanr-euq laqkhaq caer-eu jeq-euq lafkhoer urlar-awq. Teumirnae hae, yawsanr ghaq laqkhaq caer nga. Nar laqkhaq caer-eu jeq byan jawrduq-anr jawrlar-awq laer hae. Teumirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq jawrduq jawrzar tsaq gar jawr, yamq law siqnya-awr arsaq yawmuiq-aer siqnya-eu tsawrhaq mae arlawq. Teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer tiqpov par aernar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq jawrduq hawr-eu yamq law siqnya-awr arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya-eu mae arlawq. Nymrpov-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr arsaq saq-eu jeq-anr ir ma arlawq. Arsaq saq-eu jeq-anr maqir minav-aer arlawq, ardanqbae jeq aqjeq-a laer maq laer ya aer nya arlawq. Maq laer ya aer nya khoer-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq guiqlanq maqbi zani lavtsoeq lar-eu jeq-anr yanr pawr-eu, Nyiq jeq tiqjeq-aq, mq laer aer paq-aer ghae jeq-anr aer-eu arlawq. Yaerdawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr, yaerdawq-anr laqkhaq caer nya-eu nar smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq jawrduq hawr-eu yamq law siqnya-awr, arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya-eu mae. Oeq jeq tiqjeq lawr nae, oeq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv lof-aer maqdaef-aer beugar peuq-eu mae. Arlawq, tsawrcawv lof-aer maqdur ler-a, daefjawf taq-eu daefcawv-eu tsawrhaq lof-aer maqdur ler-a arlawq. Hae, jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 4-anr nae 6-anr keuvni teu toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Ngar gui ma de, jaceuq deuvma 1 deuvzaq 4-anr nae 6-anr keuvni aertaq-euq, tsawrcawv-aq, khoerlof-aer maqghae-aer, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lof-aer maqghae lawr. Yaerdawq-anr dzardziv maqdziv lawrgawv gawv taw daef-eu khoerlof-aer maqghae ni, jaqlaer nae yabi bawdzae ghae-eu khaqpuiq lof-aer dur-eu mae. Arlawq, tsawrcawv deuq-aq khaqpuiq lof-aer dur-a jeq povpov lavlav-aer, aqyawf-euq lafkhoer shaqmar maqanr-a. Arpoeq maqbaw-a, yawf ngaef-aer ghae mae. Deuvzaq ngaq, khoermirnae tsawrcawv-aq, yarkhaq dar ngae maqyawf zif nya-aer, iqbaxzaq khawf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq uiqler duq-anr maqjawr nya. Yaqve Miqyaer-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq garma-anr siqnya-eu mae. Aerkhawf, tsawrcawv-eu garma-aq, yacawv-ir taef-a. Miqyaer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq garma, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq-euq garma siqnya mae. Siqnya mae aernar, hawpir luf mae, ngaeqghae luf mae, cawba luf mae laer aermawf-eu mae arlawq. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq nar, yaerdawq-anr dzardziv dziv-eu tsawrhaq, lawrgawv gawv taw daef-eu lof-aer bawle zale-eu tsawrhaq arlawq. Teu-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq. Aerkhawf tsawrcawv-aq tov maqghae nga. Khaqpuiq lof-aer dur-awr, khaqpuiq lof-aer jaqlaer heupaw bawlar nar khoerpaw ga-ir, khoerpaw bawlar nar heupaw ga lar laer povpov lavlav-aer, aqcawq aqjox daef nga laer khoerlof-aer, hae, mirkhanqzaq khoerlof daef nga, aqcawq khoerlof mr nga laer, aqcawq khar dzaq-eu jeq dzaq, aqcawq khar dawr-eu jeq dawr, aqcawq khar ngaeq-eu lof ngaeq, aqcawq khar noeq-eu lof noeq. Aerkhawf, aqjeq laer guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv lof-aer maqdaef jawf maqdaef cawv-aer beugar peuq-eu mae laer aqdui dzawgeuf ma arlawq. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Hae, Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 heu-aq zawr muiq-eu yaerbof mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox yaghae la laer smr jeq aertaq nya. Kharcuiv smr jeq, tiq, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer maqdaef nga. Nyiq, nuima bi lavshuif-awr tsawrhaq tsawrshuif pyeuflar-euq arlawq. Nuima bi lavshuif-awr tsawrhaq tsawrshuif daefzir parlar-eu. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer daef-eu. De, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer daef-eu. Hae teu-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aerma, mirtsaqzaq-anr nae, tsawrcawv-anr nae beugar, iqbaxzaq-anr nae beugar, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-anr nae beugar-awr nae daefpoeq daefmuiq daefshawr mae laer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae arlawq. Teumirnae, nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufmawf mir-a laq? Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufmawf nar, hae heu nga, yabeugar peuq-eu, aqcawq lof-aer yadur-eu laer maqngeur, Miqyaer-euq dawq maeqtaq-euq lof-aer, Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer, aqcawq nuinoeq-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur, Miqyaer-euq nuinoeq-anr dawqpae taq-awr, aqcawq dawq-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef-eu arlawq. Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvzaq 7 aer-eu, nawmaf aqyawf-euq lafkhoer duqcir kanaf ghae-awr tsovdav lef-awq. Guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq byankhar luf-eu lafkhoer, nawmaf nae yadzaw-eu lof-aer jan-eu jeq-eu lafkhoer zifdan ni jawr-awq laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae arlawq. Teumirnae aqdui aqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq nar, aqdui-euq daefzir heu guiqlanq huiq-eu daefzir pyeuf nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Teumirnae arsaq saq-eu jeq aqjeq nga laer, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv lof-aer maqdaef jawf maqdaef cawv-aer beugar peuq-eu mae arlawq. Teumirnae haeq yawluiv luiv-aer aerlar ma de. Arsaq saq gar keuvlar ma. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox ghae la laer, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox ghae la laer aernar, ardanq bae-eu jeq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq guiqlanq maqbi zani lavtsoeq lar-eu jeq-anr yanr-eu mae. Maq laer aer paq-eu jeq-anr maq laer aer-eu mae arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq yaerdawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq caer nya-eu mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq jawrduq hawr-eu yamq law siqnya-awr, arsaq yawmuiq-aer shaqmuiq nya-eu mae. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv lof-aer maqdaef-aer beugar peuq-eu mae laer dzawgeuf ma. Arlawr, teumirnae heu-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox ghae la? ผู้เป็นสุขเป็นยังไงบ้าง maq laer aer, paq-aer ghae jeq-anr maq laer aer-awr, mq laer Miqyaer-euq dawq-anr aer-awr, yamq law jawrduq jawrzar siqnya-awr, beugar peuq-eu arlawq, tsawrcawv lof-aer maqdaef cawv ni yadaef nga laer tiqkawv lof-aer guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufni, jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 6-anr keuvni anr-eu Miqyaer-euq dawq-anr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu laer ghaq za-euq lof-aer ghaq bif-awr kurcawq mawf mir-a de. Yawqghaq navluf narhaq luf-eu ngaq-anr maqbyaerdzae ni jawrnaeq laf-eu yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqma de. Nyiq mr keuvni 80 ghaq dzaeqni jawrnaeq laf-eu uqshoe tiqpov navnav 100 ghaq laf laer davler-eu mirnae, jawrnaeq laf-eu tsawrhaq-anr guiqlanq huiqluf-eu de. Nawmaf aqdir aqmar Miqyaer-euq dawq-anr gaq-eu mirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq nga. Bawle zale-awr, jeuqle ovle-awr, muiqlar maerlar muiqlanr sanrlar-eu guiqlanq yawqghaq navluf khoertav keuvluf-ur. Mae, khoerjeq aqbur dawv-anr aryamq bifkhof naeq ma de. Gar arsaq saq-awr nae nymq-mr guiqlanq shar caw naeq paq-aer ghae jeq jav nar, guiqlanq shar caw naeq taef-a. Guiqlanq huiqdui dui mir-a lawr, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf nae yagaq-euq lof-aer arlawq, ngar nymrcif saqlaq lor nae aqduimaf-anr bif maeqnaeq laf-eu oeq kawv-anr nae arlawq, ngaq-anr ghaq zalar-eu nar, yawkawv navluf ghaq zalar mir-a arlawq. Aerkhawf nuima lafkhoer laer deuq lar dzaeqdzaeq nar beu ardanq bae kawv lawr, guiqlanq maqbi zani lavcoeq lar-eu jeq-anr yayanr-eu mae laer lawr. Guiqlanq huiq tsawrhaq nar, guiqlanq maqbi zani lavcoeq lar-eu jeq-anr yayanr-eu mae laer aer-eu bae, aqduimaf tiqghaq maqtaq ya cawtser lar mir-a lawr, aqyuif aqnyir deuq. Aqduimaf daefzir lafkhoer guiqlanq maqbi za-eu khoer aqjeq nya laer lawr arlawq. Teumirnae nymrcif aqda saqlaq lor-eu guiqlanq bi shar caw mawf nya laer aerlef-eu nyiq ghaq jawr nga aqda saqlaq lor arlawq. Khoerjeq saqlaq aqpir paeqyaq arlawq, 2022 khof-eu lafkhoer Miqyaer gar mr davlef-eu gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf laer aer nga. Nar, nyiq ghaq tiq ghaq nar, Miqnya laer kur-eu jeq, aqyawf darcuif nar-eu laer, darcuif nar nya laer heulof-aer aer nga arlawq. Nar heu gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf laer aer nga da-awr arlawq. Teumirnae nawq nae guiqlanq bi shar ma arlawq. Khoerjeq arsaq saq-eu gharduq khawfni aqda saqlaq lor nae guiqlanq bi shar ma da-awr nar, khoerjeq nymq-mr irkanr paw jawr deuq-anr khawfni-aq arlawq, aqda saqlaq lor guiqlanq maqshar-eu khoer ngar uqshoe aqda saqlaq lor khawf arcuiv-aer anr maeq arlawq. Ngamaf yaerdawq khawf nymr paw nae รายการ jav-eu lawr. Yaerdawq nar sardawq-eu aryamq 2 nan ngae mir jav-awr, yaerdawq khawf-eu 3 nan ngae mir jav-awr, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq 4 nan ngae mir jav nga arlawq. Nar jawr nan ngae nan laer ไลฟ์สด paw nae guiqlanq shar taf nya mae laer heulof kurcawq-awr nae, aqyuif aqnyir deuq-or, yaerbof dzawle mawf-eu deuq khawfni-aq ngaeqcawq mr lef nya mae laer heulof kurcawq ma arlawq. Hawr-eu navtaf dzaw khawfni-aq heulof par jav maqsiq arlawq. Shaqtsaf shaqtsaf-aer yawqghaq navluf ghaq yurgeuf kar-eu laer heulof kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqda saqlaq lor nae guiqlanq bi shar caw-awr nae arsaq saq ma arlawq. Aqduimaf-anr khawfni-aq yawqghaq navluf-anr nuisar of ni gharduq aqda saqlaq lor nae bi shar caw-awr, saqlaq pir paeqyaq-eu gharduq maqaer, aqgar Miqnya laer kur-eu aryuif heughaq gharduq maqaer, aqda saqlaq lor nae guiqlanq bi shar ma arlawq. Khoerjeq saqlaq aqpir laf, saqlaq aqtir laf? Saqlaq aqpir khoerjeq aqyawf maqir gar-euq saqlaq aqpir da-awr, aqjeq garkawv laer tsaqtsov lef nga laf bo. 2022 khof-anr bae Miqyaer-eu gar yawmuiq-aer mrnya ni jeq. Mae, saqlaq aqpir hawr-eu aqbur miq arlawq, guiqlanq mae de. Khoerjeq mae, nymq nae bi shar ma laf? Mae guiqlanq tiqkawv lof-aer shar ma arlawq. Irkanr paw jawr-eu deuq khawfni-euq, maqya aer lef-eu deuq khawfni-euq, guiqlanq tiqkawv lof-aer shar ma mae de. Hae guiqlanq shar ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Aqda-or, ngar nawq-eu danzanr dan-awr nae-euq nawq-eu dawq yangaeq ghae-eu ma. Yagaq-eu, yanarhaq-eu, yacan tae-euq yawqghaq navluf khoertav nawq-eu guiqlanq bi keuv lawr. Nawq-eu laqkhaq caer-eu jeq, nawq-eu nuisar of-eu jeq, nawq-eu nuima zifdan ni ghae-eu jeq, nuima tmqjawv ni ghae-eu jeq, nawq-eu guiqlanq yawqghaq navluf khoertav bi keuv-awr nae, nuima lafkhoer nawq-anr tanqshar-eu jeq-anr ngar maqsiq nya nga laer nawr siqnya jir-awr nawr ghawqshaq gaq-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur-eu, nawr maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-aer yawqjeq navluf janr nya-eu mirnae, nuima lafkhoer nawq-anr tanqshar-eu jeq-anr nawr narhaq naeq-awr dawq ngaeq ghae naeq-awq. Nawq-eu guiqlanq bi keuv-awq. Nar-eu tsawrhaq nar khawf bi taqler lawr. Nuima maqsar-eu tsawrhaq nar khawf nuima bi saqlar lawr. Aqjeq shaqzanq-anr tanqpuq luf nar khawfni-eu shaqzanq khoer-anr bi ghaqler lawr, bi tanqpaef bi tanqpav dovlef nya lawq laer nawq-anr tanqshar ma. Narhaq gar guiqlanq shar caw naeqlaf laer, saqlaq pir, saqlaq ma armiq gar aqyawfmaf-aer sheuqghae luf-eu saqlaq ma aqyawfnyaf nyiq ghaq-anr nawq-eu guiqlanq bi keuv law dar-awr, or, aqyawfnyaf gharduq nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawr dzeurlaf ngae aqyawfnyaf-anr muiqnaeq-awr nae, zaqciq zaqcu mr-eu guiqlanq khawf za-awr nae, aqda-awr aqyawfnyaf daefnya jawrnya ni, aqda-awr lafnyir paw nae lar-euq nawq-eu gar mr gar khoerjeq heujeq laer maqshar ni nawq-anr ghoe-awr nae mrluf-eu gar, aqcawq hawgeuf dzawgeuf aqcawq-anr daefmaeq daefmawr naeq-eu guiqlanq pyeuf yaf-euq mae. Nar nae heu paw khawf par sheuqghae-awr nae nawq-eu bi guiqlanq bi keuv law dar-awr, zaqciq zaqcu mr-eu guiqlanq khawf parbi-awr, Kalizaq armur sheuqghae bosav gar khawf nawq-anr nae oe-eu tsaqtsov-eu jeq, tsirtsaq tsov-eu jeq nawq-eu tsir shaevdav lef-awr nae bimaeq nya lawr, bi sheuqghae nya lawr, maeqbawq bibif nya lawr, mrpaq ghae jeq bimr nya lawr. Nar myawq mr yar ngae, arsiq arluv kataq-eu gar kharmr kharshar-eu jeq-anr, kharjanr-eu jeq-anr khawf nawq-eu guiqlanq bi keuv law laer aqyawfnyaf-eu gharduq tsuif nuikhof mar ngar dzaeq dzeurlaf ngae navmaqtser nawq-eu guiqlanq bimawr ngaeq-aer nar ngaeq-aer nawq nae dawqpae taeqni cawqnya dzaeqlar-eu guiqlanq biza law laer aqyawfnyaf-eu gharduq guiqlanq shar caw ma. Narhaq gar dartsuif nar nya laer ngaq ha-eu dmrma, nawq-eu aqbur zaqmiq miqnya aerlef-eu gar aqda-awr nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav. Nawr dawq ngaeqghae naeq-awr nae aqyawf dartsuif nar khoer bi taqler sher. Uqdzanr lanr-anr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni nawq-eu baoq bi ir-awr nae muiq-eu sarkir bidov lar lawr. Nawq-eu baoq baqdanae, nawq-eu tsawrmyanr baqdanae, nawq-anr cawba naeqlaf-eu baqdanae taqler mya laer aqda-awr, nawq-eu tsawrmyanr Yahweh Rapha laer mae nargawr bi taqler-eu Miqyaer, nawr nawq-eu zaqmiq miqnya heughaq-anr nawq-eu baoq nae toeqciv naeq-awr dawq ngaeqghae-anr nae bi taqler sher. Bi taqler-awr nae nawq-eu tsawrmyanr bimuiq lawr, nawq-eu myavpyawq navmaer bijav lawr, nawq-eu yawshaef khanqsaer bidov lar lawr, aqyawf-euq daefzir nawq-eu guiqlanq-anr noeqmuiq noeqmawr sarkir kamq-eu nawq-eu gharduq gar mr-eu nawq-eu zaqmiq tiq ghaq poeq-eu nawq-eu gar mr zaq tiq ghaq bipyeuf lar lawr laer nawq-eu guiqlanq bi keuv lawr. Nawr dartsuif nar-eu teu bi taqler lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae bi taqler lawr laer nawq-anr tanqshar ma de. Teumirnae mrcif heugar ya narhaq ya can tae tiqkawv lof yajawr-eu yawqghaq navluf khoertav guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufni bawle zale-eu, jeuqle urle-eu, muiqlar sanrlar-eu guiqlanq bi keuv lawr laer, yawqghaq navluf khoertav guiqlanq bi keuv lawr laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Dawqsaqlaq lor gar bae guiqlanq huiqma arlawr nymrcif lar-awr nae ngamaf-anr ghaq biflar-euq nar khoernav maqtser guiqlanq sharcaw naeqlaf-euq arlawr nar, aqgar jawrluf-eu nymr 101 ghaq, 101 ghaq 100 dzaeq-eu ghaq jawrluf nga siq arlawr. Teumirnae guiqlanq huiqma yawqghaq navluf danqbae-awr nae, anrcae arsaq saq gar keuvni jawrnaeq laf-euq arlawr. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-eu nar dawqsaqlaq lor gar khawf nae-a, Miqyaer bosav luf-ur laer aer ma arlawr. Navtaf pov par dzoer ma de dawqsaqlaq lor de arlawr. Nar yawqghaq navluf navtaf pov par dzoer ma arlawr. Miqyaer bosav luf-ur yawqghaq navluf arlawr. Uqduq tanq ma de uqcif yawmuiq de. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawr khoertav yawshaef byannaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yajanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr, nawr jawrpaw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. arlawq. Yahweh Miqyaer, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yahweh Miqyaer, nawq-eu myavpyawr nae ngaq khoertav yawshaef byanaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yahweh Miqyaer, nawq-eu myavpyawr ngar dawqpaw tiqpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, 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 aqmeq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nawr dawqpaw tiqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Aqmeq, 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 aqmeq. Shalom, shalom.